Tala falava tala mai Australia a le Radio Samoa. Wa mai siria le 5 miliona tangata yanga waa, o le afa o popo tupe i a lātou tanga, a matatu le so o no le si itanga I tupe mai le wao fea. O I lātou o pensiona tangata mātutua, mai lātou e eia a fianga tū mau o le asi tia lātou tupe maua. Wa te sei mfisoswani mo le rent, po o pe meni foi o le autosi po carers, ia whape foi ma le job seeker. Nano minga mo le tangata pensiona e o atu I le afe se rau se furu whae le rua vai aso e maua le tangata single ai mo ununga li e pensiona uma e ta I walu se lau ono suru rua e maua le tangata totasi I to tonu le rua vai aso. E se furu pasene wa si iti ai le fisosoani mo tangata maututongi I le rent assistance. O le tangata o lo fita wa ina na amataina se kengi I sini wa molia nei le au maia o le sidia I le 1 miliona o le tau o le aisa I le aai. Fai maile 9 News o le whainga o se suenga na amata ia uni wa fita wa ina ile maua o wha maoninga e ilo ai e lua sultasi kilo le aisa po le meth sa au maia I New South Wales le tangata e peo na ta ua. Pai maina pu e leo se di e tolu sanga me se ka paka I Condell Park po le 5 le vavau na nafi mo lia matula I le whamsinonga I le vai asanei. Ta ue leo le tangata o se sui whaavai o le kengi a le Inner West Brotherhood ma o ia le sa whatulanga ina umala au maia o fuala au whasa ina I sini ma I se atunu I Amerika tonu o lo whaawau pēr la le suenga. O le a whaimalanga fuatanga ta whewa I trains ma I lātou e fia I ta'alonga I le whaiunga le vāsana I sini ai ai ma le whamtalanga o le mata upu le bao le whainga malo le stete ma le uni o tangata whainga ruenga I ngā ruenga ia e ono tūra I aini whetuna inga I whainga malanga. O liputia lo iai sa a sui o uni ua whaia I le awunanga ina ua le au sia se tūlanga le lei o whiutana inga na whaia I le bao le whainga malo ni sa wale se ma le uni le Rail, Tram and Bus Union I le amatanga le vaiaso. Fola le minsta fula ua inga New South Wales o Joe Hayden o whainga malanga umai ta'alonga o finals I sini I le whai ungo le vasanei o le amalanga fuai tangata e meisa iso se vaenga la vole ai. O whautua ina tangata whemalanga I a sira fia e ono yeini whaatua I whainga malanga e mafua mai I solo te e le uni. O lo su e nei e leo se tangata na ia whanaina se tasi fo I tangata I le tu I se sifo sini I le tae awa na leila. O li putia le whaalongoina o le papa ne o whana I le awha le tolu le baveao I Lily Street I Weatherall Park pe ono whaamaoni e leo. Ma watu ai se li I pe ama le tolu swurtau sanga manuanga mai se whana ilo na vai ma le 5 a vetu ai le whare mai ona e whaiseti ngā ina o manuanga. O lo su e pene I leo le tangata na whaatinoina le whaalawelawe ma lo tāria se isi tala mai leo e tusa o lea whaalawelawe. Tala mulimuli o lo fia maua e leo ni se si la fia ni whaamtalanga I le whaatusa po le statue o le meola o le pea wa ngau ia mai se taulanga whaatau I me le pone. Whailoa e I lātou sa whaatinoina ngā luenga o le tāina o le whaatusa le whaate ia ina ua ave sea le whaatusa mai le no fuanga sa iai. E ta tonu leo to toru tangata no lātou ngā o ia sparkly pea le e whaingoai le whaatusa le po le statue mai le aso se furu tasi o le masina le nei. E lata I le ono sfuru afe le tau o le statue whaia I le apa me mea sa atu whatsia tusia tātu mai sini o Gili ma Mark sa o lata ua o le whaatusa na whaia ma le wha moe ia maua I se fianga o tangata ma se langona whesota I le community ai o se wha noanga le wha longoatu I le tūlanga o tūlai mai. O tārsanga nei la leo se o stasi onu sida pia se whamtaranga I le mata upule ia whesoson iane I le sa ilia o sparkly bear. O tala nā le Radio Samoa, mo le nei fo I vaiaso mai Australia, ia manuia tele lava le whai unga le vaiaso, pa soi fuaia. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Fifi mea whai mga yo inga le topi tu nuu ua awina atu ona o le lango a le Auckland Council e ala mai I local boards. A whai o lea fia nei loa I le silia ma le se lau tol sfulu ngā yo inga. E le aise tutongi pe titi fo I le tau I le wha moe o le Auckland Heritage Festival o le neitau sanga. Mo le mau I le piitanga le Pasifika, matama ki makaurau e ala I sa avalinga, talanoanga ma whaalinga. Mai le aso luasful valo se tema e o atu I le aso sfuma tolu o Oketopa. Mo nesi whaamtalanga tanga iane I le awa Auckland.nz. Ele ai se totongi o au nanga a le mapumaya mo ainga e mo omia le fisosoani. I au nanga a le soifua maloloina ma fale e nonofo ai. E mawhai o na whaafsotai e le mapumaya ia au nanga. E fisosoani foi le mapumaya pe a mo omia se whaamama avenga. I tau mafa mo taimi whaingata. Ma whaalave whaafua sei pe a mo omia. Whaafisotai loa le mapumaya I le telefoni o valuselau. Lua tasi, lua. Mai le afa le valu le tai I le lima I le afiafi. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai I New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Ua te tala le la fau o le Deals Direct I le aso tofi aso lua se fulu iwa o kuso I le tuatusi limas fulu Love Grove Crescent I o Tara. E te mawai o loa mo loma o ta pei o mea fale, umukuka, ka peta, mea whaingaluenga, maisi telo o loa. Vala au loa le Deals Direct I le lua tasi wha iwa fitu o. Lua tasi wha iwa fitu o. Ta tala fitu aso mai le iwa le taiao I le fitu la fiafi I le limas fulu Love Grove Crescent I o Tara. Please allow extra time if you're heading to Auckland Airport. Things might have changed since you were last here. We're making some temporary changes to the roading network from the 19th to the 22nd of September. Please plan ahead. Find out more at aucklandairport.co.nz. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga I Samoa whapea le malanga bai I Samoa I New Zealand ei. A whea de loa I le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road I Marurua. Pe vili mai I le telefoni tolu iwa lua o wha o. Tolu iwa lua o wha o mo le R-Dash Travel. Sunga o whenga whakao e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Seenga uka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lawa I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea e mau aiso skoi ngā meg ma pa uka awari. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta awale ma pa utau ngō fie ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta awale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I loa ieina e wha afufonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Stop! Kaufi, tu o mo fe au masani o las farele la su los fulfito se tema. Ta pena leo la e mahan, ma tamaiti, aya nga iatu I le Dine and Dance ale tuisa mau Manhattan. Te tala fai tutoa I le afole lima, serve me ai taumafa I le afole ono ona e koutu luma I lea. Whaafia I le po atoa le tui sa mau band a o tali sua. Tua tusi 941A Dominion Road, Mount Ruskell. Limas fultalari ulufale, te tala le pa I le po atoa. Vili mai lesmo se booking e mauti no ai sau laulau I le olo atasi o iwa tasi o fitu o varvalu. Le tui sa mau Manhattan Dine and Dance. Siva mai! Radio Samoa, tasilima ibatolu, amo. Radio Samoa, tasilima ibatolu, amo. Talo fa Samoa, wa ule ne yokas futialo, awal suya lingila wa ule kio. Eva mai ina se fudu lima iva kolu, amo. Radio Samoa, Vivela A.
Ya, to e whatalo whatu le pa ia baulunga o le whafonga tāpua ia le atunu. Ia, mai se fo ia le nei a fiafi o le tāwalunga ia i o le ngā Gagaifo o Faiva o le atunu. Ia, whamalo Samoa le ngā rurua fo le nei aso. Tiu te ma Faiva alo Filipa sa utou ngā pātia ai i le tai au ina ua ngā e le la. Ia le ala ua amatafo na whaasolo le la i le tūlanga e ngoto iai. Ngā Gagaifo ai o utou Faiva i le itu langi i sifo ma lole soifo manuia ma le langi ma lo fo i le tawata i le ngā rue i whaasonga o le aso sa utou ngā pāti ai ma lo lava pale ia whaaftai i le atua o toi bo fo i le nei lao lao tātou te toe a le angai ia ma whaapena fo i o na tawa o whai langona ba manatu o mea sa whaia mai le aso ngā fuasa i o mai fo i le nei as whareile ia a umubuai ia la so tai au le tatu tano ava male sa pati o mua le fola o mona fala e le tai au le sunga le ria o ia te vai medi ia malona au ba ia e fa pena fo i le teimi o titia male to fa ia fonga bua o le vai monga se ia o mai fo i ia le atau nei se vea ia fa pe fo i ia le uso le sunga la uli Isaac Paunga ia le foka ku koe whapingi, ia le lei whaaftai le tua. O pa ia, mamamalu wha le malo, pa ia foi mamamalu wha le atunu, ma tua le tuu ia te utou lau whingarunga te tofi le tua, nona upu, e le tapua i ngā tumbu mapule e uitu au ma la taua, ai ngai le tai, ma le waa o fonti, ia o tama foi o le manua tele, ma to o le whare ula wale whaafunga anga, tuila ba manua, tumbua le botu ia le na ia oto lapa ia o le rei afiafi i le Gagaifo Faiva ia le feu matu e whaatasi ma le fionga le li sa tidi sinia le sunga e atu maruvao siki asiu ia o se nganga fifia Baron mo lang manuia. Wow, lewa. Tau mai whanua, maseu mai whanua le ta maswale inga. Baron so fo talo falava, fio mai. So fo ni la fio ka sabe polo fio ka le atu li tula le fiafi e por fonga for tato por kalami. Ia, fa tai le tu lo na lo fumo na ga le ia o le vinga la vai e fo il ta pausi di la. Ah, lo fai. Lo che vai a pe fa solo nga. Te ka wana. Fa tai le tu i le fiafi fa felo i le pe la si tato tunu. Ia e le ngata fo i tato tunu ma sani la vai ni sila nei. Ia tato pa anga i ta fa fio le nei ke lo ni tunu. Ia me sa o le pe le tu. Ia Ano se fu moni, ma non fora. Se vai o lauta muni mai tua. O fa pela o te overtaking ngi ka le le o le o no ma no titilo tu fa pe. Sa o so le ia fa fa le tua. Na le fa ngamala. Oi, fa fa sa ve, fa le o le silia vai nga fu le silita ua fo yo ngalu ngam le. O le fenga malanga le ana mato fenga ye le lua vai se taroi. Ia, o le whaalua nei tui sanga o na mātou whai malanga de vaenga ne. O tālunga fo ia le tag competition le sa whai. Te reo vaenga sa utilo i le mātou malanga lea. Vaenga mōmua. I le holo le tālunga nei Samoa. O maso la tonu fo sei la o fionga le sa fo sa wolai. Au fa ku long ko mar ko yo fiaru kalo fa me e mo se me ai. Ele se nga yo kalo. Au tilo na ia ile fatino ina ya no ma fa na o le tālunga ma le tali. O le fa le tu. O le matou la au malanga le no. O le upumonia, o la malanga sa to tele you so to fa fin de tanga luenga le Pacific. Ia. Malanga mawolunga. Ia se so tanga la to mo la to ai ngai Samoa. Ia se so tanga o alo mafana u. O mo ia ma ko fainga luenga mo tanga lu. Ai ma to tele fe lo ite mi. Ia. O le sila le a nga o le mato malanga le. Sa mato malanga i fo ibanisi. Ele oni leo. Ia. A o nisi fo o community o le tato o tunu ia o nisi fo o woma pa ma ainga fo o lau ka whawale ai o le vaenga tau ia mo ma ko so ka e va tu lo fa malo ma o fa tai ma tu o alo ma fa na e lo tu tonu tanga lunga le no sa ma tu malanga fatas fa tai lang lang o ia no fa na ia sa i man ma tu fa ngam ia man tu e lu ma tu na
o le open mix fo ile le o tama matine sa ta ia mala o la masters fo le ka le na family e na le na malo o champini e no a o tau sanga na lua le nei le o malo le masters longa winga e ka fu ko son fo tau fo ai sila la e va to sa no ngalo fio e le sa tin si ia po le malo fo le malo ona le la sa fa ile matal no nga le fio nga ile minister fo lo e nei man tu e fo tanga le wa ese mai ia ta longa mai lalo o ta long o tal o onga manga nu le o tu to tasi la vala ia le vainga le ia na mata ndo ila ile to develop o ta longa from the grassroots level wala po o puto ta mai ule o to faia ia le mata upuna ta o le physical education tono o onga ia wa telen me walu i taimi to ile ngata o telefoni o isi me ai wa le to fia le ta longa na pe o la onga ile ngata o le o wino le mafo o tamiti ai sa fa pena fo na o ina ia ola le you know living well and getting fit and healthier ma ni il matal no stimule so o la sila mai mo ia ile tunu ile mafatal no na mo le fionga le staff o le laumatia manu le fionga laumatia manu Rinko Matthew Purcell o le silia vai ngai Peter silia na fata o tono tanga lunga le ni silia la vai o lo soifua malo lo ina le ngata ile tino o le nganga ma le mafaufa mani mo li mata mai tai on tanga lunga o le silia fo ile vai ngai a vele fa mo tanga lunga walo po moni sabe sau o mai li mata mai tai on tanga lunga o le lei mamalo lo ina o la tu tino o le nganga ma le mafaufa Fengo fia na fatino nga. O nei foi atunu ula utato ia. O yiki ke dio ila to lo faia ia to nga. Absolutely. O le vaenga la le mana ia. Te faftai fo I inisio tama li o halo fo imeta mafana o tato tunu o to fo il tato tunu isamo. Fatino nga lwenga wala upomonia. E sele matango fio le vaenga le utava isamo. O yiki ke lo ngu fai sumpo I vavia. Ese le mana ia le vaenga le. Ai o le vaenga tau o lava. Ile mato malanga. E iai alo mafana o le atunu. O le kai mua le whako eo. Ele I o I sa mua. Le I whailoa I o lato ainga mo o I nuu sa o mai nei o lato matua. Tai mua. O niso I lato. Kai mun muli lengo e lua whamale ono. E wako fuila. E ile vaenga fu tau fa Britania be a culture shock fu ile vaenga. Ela ko kei de kingo. Ai o le vaenga le na matu tu e tala no ai. Ko kelo la ko ia fami. E tu fi fo e o lava fo uso matu fa fine maoli. Sainga in pari. Tolo. Matonga fo. Lo ko si fo. Ele ngatala fa pengo e ka. Connection to the land. E sele matonga fi. Awa e mawhai fo iona la tu sila ia ma masani ile winga. Le winga o le ta'alonga, o le ngatal ta'alonga la tu o le lau whanua, o le ele, whasisio manga, o mea sa la tu lewa. Ia e tuna we. O e se aso ma se tae au. O whai ele por kalambe lea leo a vei la tu. Ia manisi fo ia ta ina, ia ma fo whaunga a tonu, ia se tae au. E fia o e tau tua i le tu. Ia, o le sirena vaenga wai o iei to telo I la tuna na matou whai mananga whatas. Le o matou tu e tāpena matou te toi tali watu le tātou tunu I Samoa I le masina fo. E whatino la o nanga mo tātou tunu o le tātou whatas. Tātou whautanga, io, malo whaftai. Tā ua le nā. I le sila mai boa fo I le atunu o I le nei fo. I fiafi, ia o ngā Gagaifo I o tau Faiva. Anga leile tu e lunga le ala tele. O whai ase I pisi male. O lo ta ulu fo I timunga ma se ele awala. Whai maali e lo sa. Awang ne ifa. O mia e kau lau le apa sole. Ia whai whai leo le ina. E umai lau le waki. Kau umai lau le waki. Ia le veta umala le na. Ai, si o me se update on isi o mata upu. Awa o le tato po klabele ne. O oe ma le tu la foto. Ia. Whaftai. O nisi o vaenga lena tutupu I le vai asara nei malveasan te betu nei sa mea. Ua whaisi te le oso whainga le mtanga luenga leo. Ma ua mauai ma iloa I le mtanga luenga leo. O lo iai nisi o no fuanga. O lo o fausia I manga o sia I le whala whasaina.
Angu sa fo. Ioi, o e misela vale vaenga le o le aisa tulu i al whaafonga le tulu. O le wa makan koe fo i mai i le vaenga le marijuana. O lo o mau waila i oso whainga mtanga luenga leo leo. Ia i la tau o lo tstoina le manuanga. Ma i la tau o lo lato ngau sia la isa manisio whala whasaina. E a vea fo ila le tūlani, hatu wha a whautuanga le tātou o tunu. Ila. Mai se la vale ngau singa o le whala au whasaina leo la isa. Ia, le ram felamen. Ia, meten felamen. Pele ta ue ni se la tau o le... Pi. A whaia te si la fio lo ngau sia i te tonu o lo maota, po lau whale ta avale, e nisi o lo ainga, po lau tu aoi. O le whautuanga la vai anu tangalunga, au e kiari kukung. Au e te utvia. E iei vahenga anu tangalunga, o fufanga anu tangalunga, i ono te me mau e anu tangalunga lo se vahenga whaapeo lo whatinuina. E iei le vahenga moro saunga le mua te tauna tu ua le no whanga le. Whaatantari e lei olo o iei le vahenga whaapito anu tangalunga. Lātou te vai e le vahenga le mwhenot. Walupo monia. O vai la au i o lo whangain. Vavia na dangerous. Vavia na apo le o le. Ai ma le mana va po so le tino. Mai o po lenga pito silina taula i sisila mtanga lunga. Ia sa o po folele ke ua pase me muse me. O no o vai nga ia o no nisi o fa o vai la au la to fa ngaina. Ia e to tele la to wala mai mtanga lunga mai molit fa ma lo mal fa tai. Pe ao lato whaango ina le manongi fo ile wasau ile ngata lava ia o le whalelea. Ia e mesi fo ila o le marijuana. Vaenga la i le whala whasaina. E ile vaenga o lo whaonga ina i lato tulo le nea fiafi isa vea mal whaafonga le tātou tunu ne i whaamanu o lia isa fina ngano. O i lato o lo pule lo lato wola. Mana tusa. Te lea au wala o lo whaonga ina i le tunu. E whaatino inai. Ia le vaenga le o le puli o lato soifu o le si vaenga o whaangai ne lato o le whaangai na le o te tonu o lato taabale fu le o le mafor taabale ingo ai le whanga o na sauwa ilea o le whautuanga na vai tātou utudu whailo te lotu tupu se vaenga whaapea a weki ari kongo ka abale kam whai whaasau tātou le anga e whaisi maa losi o le kesi lea e ke ua e arwako i maui e whaale tōnunga ona leile se fsosan o le fautuanga wala mtanga luenga mua leo po mtanga luenga fuimu o ila tau leo o lo o iai vaenga whapito la e whapito o la to whangaina e mwhaina fsosani ate oi te leo isi vaenga o lo vai te mine whais whatutupule i la to lo pulo soi fuosa vea o lo isi vaenga o lo vaia o lo o iai lava le whaitete o lo tātou tunu i le whangaina o la to sa i lungo o tātou awala. Dangerous driving. O le soona o, po le soona whaonga ina o lātou tāwale i lungo le awala. I ono lamatia e le soifua ma le saunga remu. O le si vaenga o lo vai a te min nei sa vea o le lao malos. O lo whai lava si mau o lunga o le whaonga ina o le lao malos e le atunu. Ia e whaatino ai nisi o sori ngā tūla whonu. Ia e mo ia o lisi kei misa vea o la au malosi fu ile le whaamia ka alo. Pele mo if replicas po toys fo meta o le fautuanga o te whangaina a wai lua me ele ngata na la matia ele soifu o liska a o ila mai man tu atu mtanga lo ngale lo sabe a wala tu nei singa luinga a lo whangaina i po me se li puti o lo whangaina le la manos e whainga town o wilo se la malos i meta alo e tauli maina Ia la matia, la mono soifo. Ia la no soifo. O winga leo la whamtalanga. Walanga iei vahenga o le tūla whono. E pui ia o le leo. Pe a whai o te whaatino ina nisi o vahenga. Nisi o ngai o ina. E tau fia o vahenga mo mua. Ke u whaatatu o le whana mo i atu oe. Ai peke ka alo e fo ile le. Ai love e iei te au. Pe a whai wala ngona i te au. O iei se vahenga o la matia ai. Lo wola mara soifu o le lau tele. Fela o whanga ina la mas. Ia o vaenga i e te tau na whai te tātou tunu. Road rage. Yes. Po ve singa i runga la wala. Mona, tasi le la. Ia, pe ona e tau ura te mua sona. Whai a si lo wao le tau te mina nei. Whai si maa se o le awala. Awara kuria lo sa o samo. Na. Tu of no. Ai a whai we ise me o ele fie risi ave kāwale. O we te fina. Awara kuria lo sa. Ai se a.
I te leo malama po i ni sio la tolo feo mani ya penga mani la au malosi po ani sio vai o le sile vai ngolo vai e le matanga no lua ka vale mo le fifi eri si ki pere si lanta vale fai lo kuringa ai o kuio fai fusu a fai ngai songo le mu man soifu mo vai ngala i lava la on sa i nei te me la la pale a mesa te bin nei e le research ma to fai ai masala mo le osh ia fa fo ia le sango le muto no fai finga wenga e te alo le tu laus fulu mo le lua wa mata ta maftanga se yo mo le tau le lua o te mi sili on fo le onga i le e fata mala i o tangata i tono ngalwenga ia fata mala la i ngalwenga ia au le ngalue ma fa ngama sini fo ia o mea ma sani ai ua fata la le i ai ia ma ua fai fata longa le vai ai la vea e o resta ngata e so atu i tafo le masini ai mimiti le masini le off ia nga halu e ala ia le fa pena ai o lunga lao le e ofo la i avta vale o nisi ua tuli matai fo le fia va veo kiliki ka fantinats e i fuanga e o le happy hour e o le amala o le fitauila i lunga le awala o le teimi le matua oso i le tu o le fe le fari sa o le o le sile vainga o te fautua ia o le tunu fa pe fu sho vainga ma dia awa e si la fia o e kuai i se fonga po se fufuanga le kalesi don't rush lo awa wa mo tu sa le ta o ta moto na mo le theme when you're late don't rush it now. Take your time. You'll know you're already late. Ai to no o saunga le mo. Te mo o tuasa vai o fono. Pe le winga le o fam talanga pe nei tau fisa me. O le ala nga ke fia topi ai. Ai la mati ai lo saunga le bu mo sefu. Ya wa fa ko pengi. Ai la ku so siskava tu lo le fa fonga le tun. E rin fenga e sola. Ola e ngo foi lo i mo si due kula. Fa ni fufanga ai alu malo mautinoa peke kuwai pe ai alu mal saunga le mo it's social love fa we lo saunga o tanga te fa pena o telefo ia o le sia so matuli mai lo malis tanga tanta o vele o tavale o le ile o afine la titi tono o tavale tuli mai tau le fale o tanga e so mai fafo o le ko inga makua a faktale kai makua kele kai fa valvale a kele lungore o wala yo to sa wala yo so travel lu fa mai mau le pensing o le si vai ngalo fa polinen tang ngam te min nei la to le lo missing people la mana tu le si le vai o le fa si popolo tanga no o le to tele la to le lo Ainga mua i se fa le tonu le mafau. Lua o ye se temi o fata malai. Mai vai ngolo oi ainga mua pe o sa va vali ko nga vau. A o le lava tapina. Ala ku se ainga o le vai la vea. Fi ainga fata. E se telefoni le sota ina. Io. Le si va ainga pe alu se fa no tanga. Ala ku sa ele va. Le ai se o faula. Le ai se telefoni. O i e tauai. Lo fa ai lo ainga vainga mano fuanga le la e alu o fufu ya lo le fif e los fai kala sa le ai te taona e fai lo ainga e le fa perfect talo lo ainga le tu mena o tau le sola na ele no ya se po le mo vainga ai ese le tau vainga le o le si vainga no polentanga no le to tele tamam tina match tu ele o ilo ainga po fe la so wana na file no walo me la vadeli fa tali fo fana ai so se ta se tina vo le tu email ile fa manam wala ilo po fe la ye akasia la tilo tina no ilo ai e se va ngo fa le tu no ma fo le la no wili na ia se ta se unit tanga lo le na sa matala no mai lo an mama ya pa wala me na ilo lo matua o yes au mai carry ia ta lo tiki fa se mama le fa ai fa me lo mo io o le lo po fe ko ngule o ke ia o ila e te tau na matala io tatu ai ia i loa po fe vainga o lo fai malanga tatu ai wa le si vainga
Te lei o le avanoe la matia ilo la tu soifu. Ai kuwainga maua. Au tu ai o kuwa. O le sina vaenga le ngati la tu lo le lo. Ai la tu fu lo no fu no la tu yo la tu la o mamota. Fai masiaki. Pe ka ifadua la so mavidi pe te fatolu po la na valvaenga. Wa le si vaenga lo vai ntanga lo nga sabe. E vidi mai o skadi se fa mol mol le wa ko le vai so ma to tele e mo misitala o de fugi vidi lo mo. Tonu watu ntanga le. Watu uma mo soifu. E mai se lava na yu tatu te mam tina matua o lo no nofo na o ilato. E ri kai mi o so le mai lo ko mar ko inga i se fa le tu. Au i fo i no i sapia. E de o faia la wa winka. O le asi na yu tatu matua. Asi na yu tatu a inga lo i inisio ngase tunga. O wa a faia mo mun muri fo fava ya so ka lo mari. O fesa ai. Nga tonu la. O le vaenga la le whapulu. Le wa sound o tonu walanga o stasi le vaenga. O la songa fuoma la solulu. Le ma te talano ila ma le tina lea. O e te vise yuane. O le vaenga le na o le pulakala pepe na o le awhaitu la. O le pula la ngoto o soifu. Ai ma talano ala wala i le service e whai mo tatu o matua. Ma le ngasele o le dementia. O nisi o matua. Fo lea ua whale tonu mangalo mea. E ia la to whala au tau nei lu. E ai me whapena. Ai e nofo lava. Alu ese mai marifani. Tau na iestanga te vai. O le alu ngale na. E ngalo iana ia lea wara. Ele ilo toi fo i marifani. A le ngatele na. O la ualu ma mole i ala manawa i ngua whala au so le tele i o le ngadu wenga tau na whai. Yo sia ma fautuanga le na ma le tina le na. A wa o ia, o lo ia i le iuni e pui a tangata caregivers. Li i mutu mai tai fo mai, o e la tu te whila ngā ruenga fo le service provider mo tangata matua. Ia o le tele i o le oa e au mai le na fo. Tina a rewa tātale no tu. Ia, mana tua e o... E ve fo ne fi e batu le fa malo mal fa tai e tolo pulo ye la tolo fe yana ngalwenga fi ta ole va ingo tatu te mam tina matu e fa fele to fo inisio tu asina sine sho matu ai tatu ai sina tama yanga ona matu ai sina ya te va ya Marcelina si fio e o olo ina pulo la ngo to se fo mo ti tila ntanga e le fa mo fi monila. O le sile mea le ono to te le ini se la to lo mo li en tanga le. Ona o le le ona va ai o tamam tina mas tu o tato ai. Fatamala. E il tanga tamatua nga lua ko fa fo le patulo o lo na mota. E le no ko fo i mai. Monila. Sa avela fo tu nga inisio ai nga o le lo tupo i vanga fa pe. O lo iai va henga o nanga. E mafai ona tu o se tracker. Po se vaenga fo ile o latu au i e lo ai le vaenga lo i wa a misi mai mo tatu ai e fai ngo fie ono tatu sa ilia ono lo i vaenga ia e monitor e lo re ko kikia se fa pertani pe ia se GPS fo ile ai lo le ia le vaenga lo i va ve ona su e masa ili mamo nei le o le o le vaenga la le va tu fa fo tu ngai avela fa mo ne tatu te mamtina matu e to tele o le tatu tu e fo ina tatu wainga ua fa ku nga ia nga ruinga ai avel fa mo i le vainga tatu te mamtina matu lo so fa ku les o le vainga le o le vai e le o se nga ruinga fa ngo fi ai o le tele o le fa sa o ino lo lato sa ngole mu mar so fo pe fe nga ka wo te mo sola e mau ki ngoa e ingu fola au te me tau nei noi. E tau mafa pe tau sami le teimi. E te tau ona ia. Ona o le sila vaenga o leo a peno tau o teimi o sola sa mea. Ua moholi a inis. Ona o fale i o lo no fai tamamtina matitua o sa waina. Sa waina la tolo vai. Ai pe ke ngofo a ua ele whenga nuenga a le te vai a tamamtina matua. Da pasengel mo ki ngolo ni le va ingo. Sila la ye wo la fa. Awa o le tinale ba te so ta nei o le representative le o le E2 stand up stand tall union. Mari. O le porkalambe la le o lo fa nga solo ne la to fa ino la to train ma o ia tangata ia no fo mo la to ma tu le fali.
Ona avea le alo ia I latou ele stala. Are trained caregivers. E te lea lu ese ma le fale. Ai te nofua ia le fale matausi lau tamau lau tina. Ai to tongi oe? E maua. O sailing. Mo sailing. Oh, kai. E o lisi vainga. O loo iai mafutanga. O loo whawhoi ine nisi o alo ma whanau o la tunu. Ma tamali o la tunu. E ma whai o na avene u tatu tamamti na. Na tonu la. O loo iai le vainga le o te iloa le tulsela una spoon pulu 360 tau tua. O le vaenga le tene no vaiolo a vita mamtina matu e feiloa I mani vai sita mamtina matu tala noa ia faatino fo inisio me tau lima ma vaenga lo lato ai lo o ia le maftanga le mo uri sa pe manga ole mo sin kai mi mo wala nga tau fo nei sin tai mi fo le ai vaenga pito silio na tau wan tanga lunga la vai le o le sa ngole mu lato ma lo lato so fu ina ia le na vai pe no tau te mo solo so se maliu wa savea tu lo fa fonga la tunu io wan tanga luenga leo e te tauna ia a lo vai em tanga luenga leo e te la to wa ma la to soifu e fa ku a mo la to ai nga pet pa ya so pet pa ya so tanga a o lo vai nga la leva fa fa tonga ta to tunu a bele ta to fa mo va ino ta to to mam tina ma tu ma la to ya a so nga tu la fono masan Tolinga tu da fono. Ya ele o ska ia re dilo isa ko ngora wala. Ali sa ko. O va ku e trover o le sao. Io. O le fai o le pepo le tava. Le se fusi pa. Tala no le telefone. Winga masane social issues and problems o le fai ngo fi ia ai tatu e ngalo tatu mafafau. Alole na. Deliberately level te lo sa ala ka kangia e kangwa o le kali me. O le vaenga le iei sa mea. Tele o le tupe mai mau o le tātou o tunu. I ngei ka mai sori ngā tūla fono e mea whai o na alofia. Se lau di mas furu lau wano le sau fuspa. Ia, ma le o sau masalo lai te taunu wha mautu. Fitu se lau li mas furu tāla pe ale e sau card fo le o le disability. Ai e te paka I lunga o le paka. Le pumongia. Le anga o leisi lea vaenga. Adielo. Ua iei le vaenga fo le pe ua whaare kia kia. Lea mana ia. Vai maulalo. Ia, vai maulalo. E se lo lo fait. O lea sona nafi. Sa o vai e se tasi o paka I lunga o kako paka rea. E lea I se ticket. Ma lo mangaku e masano ai o si so le ai se fa le so le aso mai fa foi de ai ma lo si ako le la go vine no spaka o ke foi mai na si pico la le ta o le ta la fata oi o la o ka ko spaka o no biga a fai ke si la fia ele o ai se mana o fa pito ia te oi o se ngase tu nga po o e foi nga lus fulu nga lima fulu ke le I Pai sisi me ke paka. Na whaavanoa le. Whaavanoa. E mau ki ngoa. O lai manino le lei. Paka ia. Mo I lātou I mana unga whapito. O lona winga. E te tau o na whaavanoa mo I lātou. Ia. O ke whawhekai whikse lau? Ia, whikse lau li masfuru. Ia. Whai wa maua o ina tala. Maki lai. Walanga e. O le sira vaenga te tau na awi ila tātou whaamua. Mo I lātou o lo o mau I ngase. Ma mana unga whapito. A whai fo I la o lo o mau o ina vaenga lea. O lo o whautuanga. O te tauona sa ili se ticket. Ia. E tu I luma o tātou whaamalam. Ia lau. Ina ia whaamauti noi. Wai leo tangata umasa vero I ena vaenga lea. Sa lele lau. Awal mela lea na matala loi fo I male wharatua lea ia politina fo I. Awa politina o lewa tau sanga o ngalue o se Monike. Ai wa valu tau sanga le matua o sion tama. Lea whato am whai lona saulo I tua e tausi siona tua. Ia, o le tūlanga lana iei. O lau fō mai. O le numera tasi ale na e a ngā iei, so se mea lava mō tangata mātutua. O na whai la ele le fō mai le assessment, o na ave la ele referral. I service providers. Ai whi mai le tala le al tamaitai. O lau fō mai lava, a lau tau ainga e mwhai, o na whai a uma mea, matala ai ka inga ora, o rangata mariki, o a uma work and income support, any social provider.
o anga I o tātou. Mō tātou mātua. Mō tātou mātua. Aua fui ke whaia ne mea le whapeo la wale, mai le kāra lumu kua marko I. Ia le nā. Awai mantu tele o tātou kātni. Wai ea ma numero o tā wale tau na whawai. Aua fui ke alu a mai le kat kua ea ne ia whaingo whinga. Ela kalaka I or whiri maki. Ia le. Ia le tau na whaia le vaenga. O le sidea vaenga te tauna a vire tātou whamu. Se ai vai ko foi lala e paka le se paka se nom ku mas ko inga la fia se tavale. Se ku lavango. Vai. Io nei vaenga la itia e peno tau te mu sola o lunga la vai o la wala. Ono tele la verso tu la fono no fatino ni. Ai le ma fai fo. O nga fiu le mtanga ruenga e a bakula usala. Ia, e fiu. Ia meo nga mo ku pia no kanga. O le si vaenga mo le si de fier tato tunu sa ve. Ia. O lo to tele tato tunu o lo wala au mai mo ni lipoti al mtanga ruenga leo. Pe a failia o lo fia liu mai ia ni au na yo walo mai Samoa. E le fai mtanga ruenga vaenga le lungo tato na lo fautuanga. Po fea lava pitonu o lo e iai. Ba ai te tono tātou whamsino. O I leo lo o whaia I tātou li poti e le tāu o le Criminal History Report. Po tātou li poti e I o sori ngā tū la whono. Po alawa nisi o vaenga. O le whale whamsino e whaia li poti. Wa e sauru mamtanga ngā leo lupo muni e savea. Ia, e ki kilo se meo le koru le Faiva, ia so e whatou. O luma lava I o le official whamsinong. E lo le poko whamasingo. O luma o le vaenga le o mai tātou information po tātou reception. O I nāo lo o maua I le avanoa. E ma whaina whatou ai la mataupu. Mo se li poti. Ia wale li uina mai na whanau mai Samoa. Malo, whaftai. O le sila mea leo tāu tele. A wai e fo I tamaiti e misi. I lea taipi o no kidnapping. Ta alo ata baiti lumo le ala tele maluma atu o le fale ya ai tātou te leilo atu ai tangata e leanga o lātou winga ma whaunga leanga nai alai ona mafua o na leilo loa ia tamaiti ma ave tamaiti au le mea tupu Samoa e leilo loa o tamaiti ai o la e tonu whape o ni anganga leanga mo umi tele li toi maua isi Te neiti fo le vaole tai se fulu lua su fato sanga le matu. O e ta ua le vaenga le alo ma whanau. Matua. O ke muso ke sau ke ngofo foi mor faske por fale au ta alo whanau. I fafo. Ia usavia. E siri akule o ka me ke kalo. Na le whawai no telefoni por ka. Liela. Te leo vaenga e ta ua le vaenga le ai pione ta ua. Wala mati e la man soifua man sango le mu wala whana. Moni. E iei vaenga o tū la whono po a iei ngā fo i amtanga luenga leo. A iei si ua misi mai lo ai. Ngai nusu mara whai tūna. Ola o whautuanga au ki whakati. Ke sau lo we vai o le o iei lo walo po o si fo lo ai ngā wale masani e. O te tauna i vini amtanga luenga leo. Ta te tala no i le vaenga leo le whatamane le vaenga o le whana. Pe au me ta alo. Ai ofer te mi sava vali e whanau iawa o. Ia, moria. E ofer te mi sava vali e whanau inisio por kalame le kalesia. Se ka whaira kala ho ini, se o ki pai i. Ia. Alo mo moli le whanau. O le tele o nisio matua. O mo moli whanau I pakaka alo. E kuwe. Ano, mai rea tafa. O mil masingi pe. O I e te le, o no whanga whai tele no whanga le. Moria. O le tele I o le avanoa, e ono la matia I saunga le mu, ma le soifua o le whanau. Vaenga mua. Ke upa uska makiki ngau se pai. Elo Isis. Ne elo Isis. Lua, o lo ieita I whau o nisio lato o lo o whea wai fu nele le ingfuspa. Ke ua ai eska makiki. Tolu. E iei lato pio na eta ua lo iei I winga mata ngā fu nele whatino ina I alo ma whanau. Le la o kuingo fongo I paka I e whatadi. Matua. E te tau ana I te mi umolo I alo ma whanau ino whanga whaitele. Nāli. E o fo I lai vaenga I o leo le whanau tulu Samoa ma le whawhunga ngai whaunga ina ia whare le tau. Alu e Afrika maiki. Te lele a whaina o alo ma whanau no lato saunga le mumara saifua. Pe a o no I lato ino whanga nei. Alo I nisio I lato o lo tam whewhai nisio sori ngā tūlafunu. O lo na wingala. E o foi fatino ina lo wika foi que ela ko fasi ne pili pe ni tanga luenga leo e atu fa sa I mai lato al vaenga ele me fain ku vanga le sabe pe a faide
I te iei te mi uma e mai alo mawhana. Po luma la valula, po lumota. O ke whakamalai, walanga iai ia bana vaenga. Sasi. E le leva noe, sasi e lau whaiunga po lau wai whatamalai. A o le hava noa le sao ni si sori ngā tūlafu. E ile numero na na e masari una whao ngai leo po la penwhaina toe whae leo leo. Mana tua e tōrua tātou numero. E ia. Kasi lava i ora numero le e te whae lau e tanga lue ngā leo. I se whaalawe lawe whaafo se i o lo tupu le taimile nei. O lo o la matia ai le soifua o le saunga le mu ma me tūtino. Tasi o lima. Tasi o lima. O le numero lea. E te walau e tanga lue ngā leo. Ai le o se whaalawe lawe whaafo se. Pa wale o longo numero lea sabea. Ia. Ona e te whaatali lungo o tātou leina mōsina taimi. Ia. Ai a whai o lo tupu sa o lawe po e laku o le sisi o lo wano ma po lau whanau lumar whani. O weke walau tasi o lima. Tasi wa tau nei walau ina numero le. Ia markangu mele masang. Ia lau. O lua tasi wa tasi. O walu Faiva pe a whete whina ngaro li poki ma isa ko wore whamau ni whonu mana wan. Ai masi. Le mea alea. Ana i o le vaso tene. E lua le leia roadblocks no. O so tuai. Ia. Le mea tāu o le iei o le leisene ma le tango fia o se ava malosi. E te toa fi mali ma e fia pe ki whakanikani se i o mai leo. Pe sa me fia sa mali leo. Ia le na e tāu o te Samoa. Ua e tāu o vaenga. O le si de vaenga ke ia reafe o le si driveway na le si ai. Sua bene o whamana marko inga. Mole a! Ke ala fesi, oi i si mi ana, i masi si wapenga. Vailo lai sini. Vailo vaenga tā ua lea. O lo o whaia poloka mtanga luenga leo. A wange e vidi me ia ke a po whai poloka. A wana vaenga la o pepelo o iau. E sa mo. O kere ka waku iau. E pero whai poloka. O vaenga i e peo nei tā. E mana i e o vaenga lea. Mori si la fia ele tunu. E le o whaia poloka mtanga luenga leo. Le o fi whai kupi. Tunu le ngana o whaungaina. E le o whaia poloka mtanga luenga leo. O ngā wale inga luenga o whai. Leina ngā luenga me le whai. O whai o poloka. Tiutela. Tiutela mtanga luenga. E anga o na whaia tātou poloka. Mua. O le saunga le mua o le lauteli. Mai ake oenge ke whenua inunga la wala. Lua o lou saunga le mua. Tolu o e usta ia tū lafa. Mainga mua o ieilu lai sing. Lua o e tau mawhai lava manus. Tolu o ele ke whenua i hanu whaasanga. Ta wai si me mali le ro whatuene. O le tula fono o le awala as a public road user. E te tauna loka o e pēa la vese pako ia o e rungo le awa. Po se maile po le sa. Lango o vaenga umane ia fia le public o tangata road users. Ai rako la e la vere pako ia o e. Ai maua koe e ka kaunga loka o e. O le siana vaenga. O le hit and run. Po le vea ai sola. O le... Ue karangoa ia wale ukakarangoa. I le meo le vesi e ngai sa mo le hit and run. E ka loka iskanga. A lai feo iskanga. Mana tuar vaenga lea. Ala vea se tasi ia te e po se tulofu, po se mea o la hoilele. Ia ula vai e te tauna e wala au mtanga luenga leo. E te tauna e whaatali i se i atu mtanga luenga leo pe awhai ula vea se tasi. E te le i o la vaenga ia a fia i ure tu lafon. Pe a whaiwa e so a hina se tasi po ula vea vo i se basis. A i sola. E iai lau tiute. Your responsibility. It's first 8 to 11. E te tauna e. A whaifa wana vese ka awale tulu whaafonga anga Samoa. Pe whai mai e la ve miki. E te tau au na e tu e te tala no e lisi tangata le i le ta awale lea. E wha amauti noa. O lo o geima saunga le mu. Wainga mua. A la vera ka awale lea sa vea. A e sola, a e osol fatu. Mau soifu. E ke nere vaenga e fia. O lau mata whai oi, lalo lawa tu la fono, o lau mata whai oi. E ta tau ona e tu, e wha amauti noa, o geima saunga le mūr tangatalia. Whai se lua whetu na inga. Ona e toi malanga ia. Ia, a waila e isi tangata maari, o rato inga. O era kulo so arka awale a lesi tangata e whiu whakarikari e resa. Ngai tangolori a kusa no ta. Ku ia ingalo, ingoa malau telefon, maria lo fina ngalo. Call me, I just
There was a little hit, but you know, I feel that you know I should Befa let you know. maungi. Befa maungi. Ara wana ku si mer no twa mai. To family o so ara ka vare ngai pakasi se. O vai ngala ia mo si fia la tunu. Vai le fa pe ki so mang tu la tunu nei. Ua tele me pu e hata i lunga la awala. Yeah. E ki fiwa la ki so la. O ko ia ina u fiwa sa vea. Ia po o la fa fonga na nefi. Ia. E mo kwa le ia sa ungu fonga pe ana vesi. Ia la vea fo ska vale po se pase a inga so la. Ah. E fa tu ulu lo tama fa o ila. O le conscience le na le mo le tanga. Ia, e sa le ia o ila. E ono mo li ai oi. I le tu la fono. I lo so aina lea po le iai se lea se la vea. A e sola. E ta ua lo nofu. Pe a fai le vai mo mua. O lo iai se tasi o la vea. Lua, o lo iai nisi tutonu ta vale o mana mia. Au mai e fafo pe a. Ia. Ai a fai awa e laku so ar po mori. So ar kako pa. So ar si fale. Ai le eise si o a fain. E ta taua ona e lipoti. Ia, lipoti. Ia. Au ke so. Lea tau. Au ai maua oi. Wal mera le lewa tupu nei. O vema tātou o tangata kirisiano. Mari. Ia tangata Samoa. Ai sila la iai. A so al Samoa le tangata. E sola Samoa. Ele anu ele tangata kirisiano e anu e momori lona tangata i leo leo. Ma le ofisa leo leo matau ye. A o tangata lau tele o New Zealand. Ele o no tu ele tal tonu i le tua. Ai ala ve ele tangata. Ele no fo le na tangata ele no tu ele tal. Ai anu au sa o tau i leo leo. E ai mafuanga sabe. Ia. Leise lai sengi. O la sa o nga. Tulo. Fa fanga nga lo tup. Au e te popole i vaenga ia. Ai te tauna e sila le vaenga. Waru pumoni a sabe. E ke fiu mai ke sola. E ne tunu. E maua oi. A le vaenga pito silin ta ua o lo fa matala i o usisi. A avele o tu la fono. E molia oi le la vea o le kavale. Ai le ei se sori ngā tu la fono fa o popo. Ia. Ia wā e sola. E ese na ave oi le la vea o le kavale. Ai ave ma oi o molia. I lo so ino le tāwale. A e sola. Ia, a mai o le tāwala na o le tu la fono le nai tilo fo ia ia whamsino manisi o tu mo to as mitigating factors. He admitted and came forward. Sau lava le teimi in topu ele whala lave. E la le fo le fa mama avenga so teimi la fo sala. O le vaenga tāua na o le fautuanga la na tātou tunu. E te tauna sila i vaenga ia alofia ai. Nisi o vaenga i ono oi tātou whamsinonga. Ono lo whatamam. A koe la vea la se si asola. O mungi fa apena kele do langa le wana kun ka pala. O le wana kun ka por kala me o le si vaenga savia a fai te si la fia wa au mai se fa tonunga ia te oi ele matanga luenga le ele te tauna e toe felwa i lungo le awala se i lo me mo lo lai sini pe ua mo se ia fo le sini mo le tolu ma sini ono ni se vaenga ele ngata tango fio lava malosi po ka ko demerit point over o la o foto anga mana tu wala lo Samoa fa mo usta ai se a ma wo entanga luenga le poi lava yo ka valo lo efelo e to sorta vale na mo lu suma valuaso o le a e tu wo fam sino ma ko fa o popo ai le umi e ta fia e pave se e lo le sin ia o le foto anga lava Samoa fengo fia yo ka nalo o si tair tu la fono sa fanga mai e mai nisi o morianga e no oi le ska il kula fongo o fam si con arka ia fam si con arka ia le na ia ono le tatai mi ai fa tai ile ile avano o ta fa so e foi mo le ata e tali e a le mo ringo le ta u o le safari o la e fe mai va pe kan vai ya sa ve marsaki ka yero ia mo qua kukui mai ai e ala ga ika o mo ia le fai wina tato por kala mene fe fi sa ve mo le tu fa te la fionga ia fa pe fo tato wali fa sa la mo ne ia va no fa auro lo mo ia tato por kala mi sfari ta si o mo tu la fo ne so sani tato tino ia va tu fo ile fa malo ia ile tama fo ia tamilo ma le tau si amati lo fa fo me tato por kala mi Samoa o le au ngona ni por kala mi
longo puili ina lo pa ia mo lo to mama I vaenga o le tu la fono e whaasau ina mai nisi o vaenga o no awhia I oi ia ma mana mai laua ia te tau ia whamalia le atua I fuwhanga na newi kema polkala me o lo toi whapea fo ia le uso ia Isaac whapea le pa ia o tātou tunu maua se weekend fifie ma se weekend manuia I le lofo le atua taupulela le lofo le atua le vesa fo tātou tue wheloa I pēa ngangalu le ia ana nei tūna le fia fiso I fua mi manuia Alo whaftai o leo a seu whanua le sao noanga fui a mai se fui o le whatamasuari inga I le ngata I whale ia awa le ngā Gagaifo Faiva sa whenga iai le neiva yaso atoa whaftai fui wa toi taliu mai malamanuia le whainga mlanga I le la toi le tai le ea ma le vasa ia anga le leile tua titu ma Faiva a mai se fui o le whai unga le neiva yaso tuli mata ina lava yaso tātou E wheloa iai ia o Faiva mo ia whaasoi ia mai manuia ia le rasa Samoa o leo o tātou e male I tū lai lima tātou se e ia tātou telefou I vai whanua I le ngangana Peritania fo I mai whaawau le ngā Gagaifo Faiva o le atunu ma whaamalo tua I lungo le ala tele le nei taimi whai maari e o le tō whaafonga mai o mātale no ia lava lau pusa on sai tu wāwa noa I tangata awange e koe so a se pako po se maile po se pusi lungo le mawana awa o la tō mana e ona ia le wale tutusa le e ale ia tau le pusi mal pua nganga e so ai lungo ma oe lungo le awara ia le lei tātou fo I mai whaawau le au nanga bel tutua In this update, the High Court's declined Darlene Tana's judicial review application. It's found the investigative process, which led to her resignation as a Green Party member, was lawful, authorised, fair and reasonable, and she wasn't ousted from the party. Green Party co-leader Chloe Swarbrick welcomes the ruling, but she says since they've just received the judgment, they'll take the appropriate time to take advice and consider next steps. A man remains in prison despite the Crown admitting he was wrongfully convicted. Stephen Stone has sat in prison for 26 years for the murders of Deanne Fuller Sandys and Leah Stevens in 1989. Last month, the Crown accepted him and 3 others were wrongfully found guilty and urged the court to quash their convictions. But since the decision, the courts have denied bail for Stone without reason. Private investigator Tim McKinnell says he shouldn't have spent another day in prison after the appeal. We think it is almost certain that his convictions will be quashed, and in those circumstances he shouldn't be sitting in prison. The Prime Minister says he believes extending parliamentary terms to 4 years has cross-party support. Luxon says he expects it to come onto the government's radar soon, as all 3 coalition partners support it, and he believes opposition parties do as well. New Zealand is a bit of an outlier with Australia for 3-year terms. I think it can lead to some short-term decisions, and I think if a government's not performing after 4 years, you'd kick them out. With a 3-year term, you're just often getting going. Infrastructure New Zealand's hammering down its support to replace the Resource Management Act. RMA Minister Chris Bishop's revealed 2 laws will replace the old system. One to manage environmental effects arising from activities, and another to enable urban development and infrastructure. Policy Director Michelle McCormick says this promises the significant reform we need in the long term. That's news. In sport, the All Blacks hold their captain's run at East's Rugby Club in Sydney this hour as they prepare to face the Wallabies in the Bledisloe Cup opener tomorrow. While New Zealand haven't made a stellar start under the new coach, former captain Ian Kirkpatrick believes Scott Robertson needs to be given time to prove his international credentials. He's got a newish team with those guys that retired after the World Cup. This one's a new era, just about. I wouldn't judge Razor's effort so far. It's too early yet. The Black Caps have resumed their first innings on day 3 of the first cricket test at Galle. Chasing Sri Lanka's 305, New Zealand began 50 runs behind and had whittled that down to a 36-run deficit before Tom Blundell was out caught behind. And that is sport. I'm Raylene Ramsey.
O le wha toa uma o tātou tui pui pui ar COVID te tau ona whai. O se au wala tau sia le lei ai tātou, o tātou tua a mātutua, mai e pele i ai tātou. E pipisi le COVID le vau tangata, lea e ono a whai na ai tātou uma i a wala ese. O nisi tangata e sili atu ona tinga aina nai lo isi. Mo le pui pui o oe mai se mai onga. E whautua ina le whai o le tui pui pui ar COVID mo tangata uma o 5 tau sanga malunga atu. E le ai se tutongi, mai mawhai o na whai pea uma le ono maasina talo o na whai lo tui pui pui lata mai ar COVID. Pena e maua fo e wha mai. Mo le whatonu ina o sau awa noa po le fia maua o nisi whamatalanga. Whawhatsota i lau fo mai po le whale talabai. Pete tanga i le bookmyvaccine.nz. Stop! Kaufi, tu o mo fe au masani o las farele la su los fulfito se tema. Ta pena leo la e mahan, ma tamaiti, aya nga iatu ile dine and dance ale tui Samoa Manhattan. Te tala fai tutoa ile afo lima, serve me ai taumafa ile afo leono ona e koutu lumai lea. Whawhiawhia ile po atoa le tui Samoa Band a o tali sua. Tuatusi 941A Dominion Road, Mount Ruskell. Limas fultalari ulufale te tala le ba ile po atoa. Vili mai lesmo se booking e mauti noai sau laulau ile olo atasi o iwatasi o fitu o varvalu. Le tui Samoa Manhattan Dine and Dance. Siva mai! O fuafua sau tafonga i Samoa, mana tua le Return to Paradise Resort. E fast full tolo na potu whaapea vile se luas fuluiva. O se whalitel malo e whetau le lei mo tafonga, po o whaatasinga a inga. Whai eilo wasu tele le whalisa o tapena ina mo le lua wha mui. E o atu le fase lau tangata wala au lia talia. Return to Paradise na filifilia le toa Samoa e whai malolo ai. Langolango le whalitel malo e umia mga lulue ai tangata Samoa. Tanga iane le returntoparadiseresort.com be wala au lua lo ofisa malanga. O le R-Dash Travel o le company numera tasi le taungo fio pasese mo Whemalanga inga i Samoa whapea le malanga bai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. O le vitua o lele ma le vituta i ala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po oa o ngā amata Samoa ma le Pasifika i Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe awa lai te whaatuai ai lesi tala nei loa lo walo kala au mai i le olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu e whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Ama.
loving and attention. You're everything that every man takes for granted. Ole maya kako mole manuia. Au mai le fala au fia fia. If you know le fia fia. I le o ita if you know what se manuia. I le o ita let's leave alone and if you know what le fia fia. I le o ita if you know what se manuia. I le o ita let's leave alone and Ta oto maya huela se fusita si mai mo ita ile nepo fai mai sitala ilata mafutanga po tu maulo walofa ilo unei tangata le nei olanga e ai muta anga o aso olele mama se ai mafutanga le ai sitasi ato le nasi la fanga Yellow famoni mangaluan iyo leanga uapeleta si oe ilo une ilo toe le ai si tasi baby you are not oe le ale umi olo uola oto Alufafa amaoni yate o o ile oti fungai wana o lo nei lo toy wa faina tana fa angalo atu yate o folinga tu mo pe yo uma fofama pe yo semiti e momoli mai ia tu manga o te fola ula ia tu no uma chalashi ele falua ina o esungala uhani la u baby u apeleta silava uana o toi fatalo fatu le nei foi vai nga le tutua le si fongo Samoa ma radio Samoa fuli mai vatolu a mo ya kilani le ya tau savea a pesta tama le langi ia fa pe fo le sunga ya la uli Isaac Paunga ele Gagaifo o Faiva o Samoa ia sanga patia ile so pero no folfola tu la so na fiola ia se taibi ia ona mo o leo le avanoa e tala noa tuai i na yu tato uso pele le aso nafi sa tatu tala noa ile sunga ya sasi neru o se tasi i la tou na iai tutonu o le van leana le vea i le lori ma mali li wai ia le tolu ia ai manu nu ai le tele e pei ona iai ia le sunga ya sasi neru ia fa perfo i le sunga ya luai tavita ia ma le uso ia lapi lea unga o lo o ta oto pe le wharema i le teimi le dei. Le so la ma le dei fiafi, ia leo whatasi mai ia stasi o uso na manua, mama soe le nei wharavelawe, o le RSE Car Crash Survivor, le sunga ia luai ta vita whatalo whatu luai,
Whaamalo le soifua mruia, whaamalo fo i le on sai. Ai whaafateitele mai le taele o le nganga. Ina o mwhaio ne e tali mai. Tate laulua fasila whai fo i le dei aso. Ia a o whaafonga masila mai moa matapua mai lo tātua tunu. Ma a inga e fia i tafa e fia o le larulangi. Ma lolo soifua mruia. Yep, ma lolo soifua. Whatalo whatu lau whionga le ataua. Ma se foi o le malu tau ofisa. E whatalo whatu poi ma o wholo whatu poi. Ona tofi o le atua o lo whawhale le malu. Whamanu tubi e so se hawhi anga wa lava le whawhaina o tala le. Ia le whaifuan whangaloina le whonga tāpua i foi o le malu se tātu watunu. Mai lava i maunga tele se o i maunga iti. Ia whatalofa. Au wholo whatu ne fiafi. Ma lo whaftai. Ta lolo ia pa ia i sa ma whai ngā vai atu lau whionga wa wasamana ia po lau whionga fo i le muangu tia. A inga matapa au ia whapea fo i le whio le tangaloa ia maise. Ia o le pa ia whasino i le awhio anga. O a mai lau whionga, o a mai o le uso. Whaptai lau whionga li a taua ia. O le nganga ia muana mwere whaptai le atua ona o le pafo isi o le malosi. E ui lava e leo anto tō le malosi e pei foi o na sila mai, tulou. Ia o loo whaunga lava pēr le praise le mai ni usila ia awa lava le tamu whai lava ina ia tāo fiofi ai tūlanga whapena e toe whatuputupula ia ini whawhitau ni auranga fia li a tau whawhtai le tua ua te le lava le swinga le tamina. Le asila ngona sai ai. Ina ua whaato a taunuu le whainga malanga ia ma wheloa i fo i ma ainga wō me ma sani ia mai se fo i o le tātou nuu. La se langona sa o i ai i lau tau wheloa inga. Ia, lea tau o tūlanga ma sani ia. Ai peo se tausanga esele nei. I le wingan whamtalanga e peo se tūlanga esele ni tausanga o na o mawhatianga sa ia ni sila ai le i tō au taunu mai nei Samoa nei. O le me moni lava ia ele na tio loi mata o malingi. Ia la. Pai no wha kuina wha peo loi mata malingi o fia. A wau, o puto mua ia ana i umatua malo a inga se mātou wawhianga nei, ina ua mātou wheloa. Wha whetai le antua wa tātou wheloa. E moni lava li a taua pero whatu te mo sola o se wheloa inga winga ese lea. O na sātau mate le ete le soifua, o na yuso ai me se foi o so wola vai vai. O na whablama sātu lai mai. Talo whai. Ia, masalo ai pe o le wheloa inga fo, le ele tali tonu, i le tango atu, i le tino, mafusi mai eo wha nafi, i le o talando atu fo i le uso ia sasi ia neru. O se vainga wha moi loto awa se manu. E se ngia le mauli ma umailo tau soifua ma whano ai pei fo i o na isi uso ia wa mapu atu le tunga mau ma tātu wha ma vai atu iai. O se anganga fia nā ma le sangi o le loto le anganga whaaftai i le wawa ai atu fo i ia te oe le teimile nei. Ia whapena fo i le uso ia neru. Ia sasi le aso ana nafi talo whae. Le ase tala, ua whaiso wa inga, iei ni whanau, luai. Ia pa taira o whiangari a tau o morfa. Ia o le tau sangansi mai atu nei sa tu whatasi ai mau masi o tō rua sa kalameta pai ponga. Ia. Ia o leua sa wali nei le waiva masina talu le mama tanga whaungari. Ia. Ia o tō rua wa mau o ia Australia. Ia o ia o Samoa mau yo. Ia ai temnei o lo mafuta pe na yo matu e se matu a fio angai. Ia sanga sabai nei ia ai ele faia se whanau waiane le whafonga ala tnu. O lona winga la talu na tupun wha level nei ba e taunu watu i Samoa e i bosa lo feilo inga mal tinao la inga. Lea tau o lesi ba inga ta uan me moni lawa ele na tia pe o lesi ma whananga sili lea na o mai te o temina o mawhatia ni sila. Wana tupu whawhita urila so ngā fua luas fuluma le ono. A olona so tofi e wa yaso lava lea. Tau nu mai seo to lua sa malanga mai Australia.
Talo fai. Ua tu lava ia tulanga inga wenga ma tutuangia totofie fo ele tua ia ai wa ave lava fa mo se to lua ono le ma ua mafutanga man manatu ia lena malanga mai lava mai Australia ia se ia o le taimi i lo to yaso ni sila o tre tu ni sila mo samoni Malo fa ftai tai ma tango fie le na tala mawaile le fa ma fananga ia ma le lofa moni au vasa mai i mai le fia ina ia whaatasi atu i o au tafa i le teimi o mafutianga ma ti ngā o le tino. Ia malele mautonu. O le whaafia i leo na e malanga mai nei a vanoa a ruai. Lea tau o le tolu ni o tau sanga taruna o malanga mai no amata me lua afe lua se o ma tau sanga ni. Ei, a o le ale ta i umi o konkalate sa malanga mai. O le tai fitu masina. Ale lan ta wan na fiere sunga sasi whapea. Ele atoa uma le ia lau tau kon kalate wha uma. Ele fitu masina ai wa wawe ona wha mai a ia o na o le fuafuanga. Fo lele i na le maua ni au tau wawe noi wa lele. Ia wa lela tumutumu nei wa lele o na le fontanga. Fo lea na le fuafua le masina topa. Sa ye se fuafuanga tau te tau nuu Samoa to e ta pena mai mo sisi fai ngā malanga po sisi kon kalate. Tairi a tau ia o le tūlanga ia peona i sau nopo. Peona vai te moso lai fitu a masina o le mātou kon kalate. Ia ai masalo o le mafuanga numela mua na mafu ena mātou bapti ua ni sila o na tūlanga foi le wa mata o na uti ngaruenga. Masalo ele o po foi malai le naitu. Ia ua tulanga fa le tonu ko ini sila ngaruenga nei vai tau. Ia peo le se fuafuanga le company. Ia fata se foi le mali na to ingala ia awani ia se fa le tonu matu malanga i te mile ole a ta pena le fontanga le fai meni sita to tunu masina fo. Ai ole fa na no to inga. Ia to e au sia atu le tau sanga fo to ta pena fo ile auso. Ia wa fo ile sita sanga fo ia por si foi sisen. Ia. Awa ole mea moni ole a le toi ato o toa i le pei o na yele se lau pasene mua a ole tupu le whaala lave lea a le asa nau nau ta inga o iai pe i lau sunga a whai ole a lava le malosi e maua ma toi whaafo i le tua le na malosi ole a wha wau pea o na whaia se whai unga te sau toi fo i mai i le ngaruenga Tairi a taua ia o te manatu o le anganga ia ile no fai a inga ile ma fai ona tua pele avanoa e fa wa pele avanoa ai ole tulanga ile toe fo i tau sanga fu ia ele na tia sa mai ala bona fai la ufa ma vai ngai tono company ai ma tu te le i tu ua le no fuanga pe ma tu te ai le yo fo le aso muli muli ma tu ngorbenga ia sa lo ia lava la ufa ma vai nga sa ave ia tulanga fa pena tau ona sa valia foi lele ile nga fa tai ona ola no ta ua sa mo fai ona o sa te fai ngal nga tono ni sila ia po na company ole ai o ma foi ona fai ia fo fuanga ona o tiro la vai ila nga iluma ona wa ese fo tulanga wa ia wale to ola to atas ia le pe wa ola so langa fai ai nga ia wa tau foi ona tia ele langa fa ai nga ma dia la o company le vale tasi e fa tolu ma leo a to ele tolu to sanga o e anga ima ima la tu fa nga luenga ia o le lava vai ana lo fonga ri ata ma li la se be finga ta tele ele nei fa la lave o to uma na afia fia ima ila to wa mali liu e lata tele ma va la lata o to so tanga fa le a inga tino o anu toto ivi ma pau se sa no ile vai Tari atau oleh memoni lava ia sila fia foi la fionga o Samoa yo la inga tas. Ia la. O tulanga mai fa pene inga luenga. Ia wal memoni lava ia fato amantu ma tole ma marto tele usol mato o malanga ina o fa pena na mo lava ya va no te ia to tono team. Ia o se mafutanga foi le memoni lava ia o tele selupe o se mafutanga e mana ia va la lata ona o pela vai mato se ai mafuanga foi le
e mafua ai ona ta'u le mātou tim o mātou se nu'u po o mātou se ainga va lata tele le mātou so tang ia ona ua lava ma totoe fo'i le mātou masaninga le mātou va fa le uso tona ngaluenga so le pomonia la ia o mātou la inga tas talo fai tonu malfa maoni ele mfai ona lu ese malo mafufau ia malo fatu folinga o tala o amionga o le ata atangata nei o na yo uso nei i teimi o mai te nofo ai ia pe o lei fo se te lo tala noa e toi tau ane iai lau fai tau mau mafufunga fa vale fo le le sa afi ia po o le fia tala noa fo i winga mali o tangata nei sa e masani Ia taua masalo ana fa pese me mawhai ona o tūlangona mai o mawhauwhanga te telo te. Talo whai. O te whaasoa ia maseo ainga maseo tōlua. O te leiloa po le ale whai ngōwhia mawhai ona wawai ese a umani mana yuso foi wa whai langi le wholango ona whalawilawe. E le ngata to tonu le ngaluenga. Ai whapea fo i teime mātou te mālolo ai. O se mafutanga e mātua i la lata. E mau ai la taata. Mau ai fo i lota fia po le aleti ngā ma le whainga tā fo i le winga whamtalanga i le la vā ma le whainga tā o le ngaruenga. Ai peo le ata o se vai fufole. Ai o nisi nei o uso. E le ngata o le tū mālosi tona ngaruenga. Ai o nisi fo i o tangata e wha moina. O ni tangata fo i e iai winga maalie. E ai fo i tālini uso nei. Peo le tūlanga na e peo na ufai atu a lia teua. O te le iloa po le a se whaingo fie. E mawhai ai. Ona o ave ese uso nei. E le ngata i lo loto. Ai o lo mawhau te lo taimi. Talo whai. E le whapea o se sue tala ma tau mawhai e toe la langa. Ia manua ma toe ai i mea o tupu ina ia. Ai o le langona moni ia. O le alofa atu. Ai pei o le angangala la sa ia. Le saufa inga le whare tolu, le neima le tafa tolu. O teitai o le Pasifika. O le o whaununu le vtelenga tele ai Edwin Puni. Ia ma le fionga fo i le alori i a fpulea i semi fpulea i Pacific Leaders Forum. Ia ma le tātou whono fautua. O lo o iai le a fionga le Palestine po le te whono. Le fionga a tofi lau Ted Stanley, ia malo nei tangata o le whailau tusi o le whono fautua. Ia pia fōi le fionga le teutupe ia pule mangafa. Ia ai maise o le mafutanga a whaife au so whaatasi. O lo tutu whaatasi nei. Ina ia alo whangia le atunu. Ne fōi ai nei tau mo whainga vai. Awa o le ua uma na whaia le tātou whaaloalo. Ia ma le alofa fōi tu la i o le atunu, ia ma ua mawai se whaabrianga mo i la tau ua whailangi le whano le soifua. Ia i la tau nei tōtonu. A o tau la nei ua tā o oto nei ma ngase na mafua mai manuanga, ma le masoe le nei whaafitauli. Ia o lo tau mawhai atu, o lo aisi ma samo i le atunu. Ina ianga le leie pei fwoi ona ma tu atu ma le telenga tele ai. Malanga, ai le mawhai o na ngalo atu o tau. O le amatu tau mawhai pēr. I o le nā, o se tau mawhai ngale nā, o lo o wha uau pēr. I le nei vai aso, ma lea vai aso, e nā o le wha lava vai aso. Ia le lai wala au i fo i le tunu. O le nā watu i lalo le tātou screen, le tātou RSE funding support fund mo nai o tātou uso nei na manu nua i le wha lave. Ia, ono sai mai pea se i taungu whai atu pea. A o a la manua ia lo whea ngai nei ma oe i lau tino ina ia mwhai whai ona malama atu iai. A tere ia taua, tu rau le whawhonga sa tātua, tu nuku ia mai se whai lalangi ia. O le tulanga ia jau ia peo i manuanga o whea ngai temine ia peo le mai a liop po le spinal cord se tu lau. Ia ai mai se o
o gobo malolosia i saini uma ia lua pe ona ripotia mai le fomai ia o le mea tāua lava ia o whaitete iai ai o le tūlanga ia ua papatai le atua ona ua te le lava le whamalolonga le atua ua te le swinga ia ai le mwhai lava ona tu ua ila uianga luenga patino ia o lo tang whaile ina ia look after myself ia o le tang whaile whaitete ina ia to iai ni sia fianga i tua ia ai o te mine ia o tūlanga na ia o na o le spinal cord lava ia sari atu le lau whionga li ataua ia e o te vavai atu i au fōringa ma au whonga luai o stangata toa o stangata au te loa e lena ngona e tangata ti ngā o loo iai ia te oe au te tonu o stangata te le fatu ma le loto o loo wha au pēo la o na whaia ia ni treatments ia po ni tonga fitinga o whea o anga iai wa meo le spinal cord e tai tusa lea pe anga uli via so aso le tangata e le ma whai una whai inita o tonga mani mea whapena e toe hiola but it will take time over time umi se teimi ia o tau whaatali tali po a whea e toe manuia le lei ai a mese mene o pona iwi ia al pona iwi le na e o pui pui ai le cord le i tutonu le mai a lio le nae alu i iwi o le tua sivi e aluanga ilan talo fai o ala ni tonga fitinga o wha wau pe ona wha atino le teimi le nei. Tali a taua ia o le tula o teimi nei, ia o lo o wha wau pe ona inu pe ia whala au wha pitoa sa mai ni usila le teimi sa atoa toi koe ni usila. O le teimi nei au tali tua ni usila le aso lua. Na mato malanga mai ai, ia sa o toi a sia fo i le whale mai mo la appointment mo le toi sia kina le por toi whainga le o wha ata. Ia, o lea lana mai ai loa le whatangana e le fo mai sa vai au nasu. Ua mawhai o na o toi malanga e se masa mo po whea lava se meo iai. E mawhai o na o toi malanga i le tūlanga le lātou ia tilo ma ai o loo iai le lātou whautuanga ina ia o toi a sia le whare mai ma tō tua. Pe a mai a le whawa yaso. Ia le lau toi tōru newa yaso. Ia o te toe anga ia tua ia pia mo le toe whaia le tau sangaina le pose appointment a wā ia le whaata. Ia. O le lei le whaasolongo le tau mawha, maalu le lei lau tau mawhitanga, ai whawhea fo i le tūlanga pe a ta oto i le pō le a whaise malulonga. O a teimi siri ona ti ngā e luluti ai ia mawhitianga i le tino. O te rea taua o le tempito siri lava na whainga tā, le teimi le ua malolo. Le ngata o le auli ai mai se fui o le po wa whai malolo. Pe o teimi whainga tā le nā o na e pe o le teimi nā ua langona umai le tinga e le ngata i le i ro ua se tulou ia whapena fu i utau au. Pe o le teimi ale nā ia e langona i lava le whainga tā le ataua. Talo whai. Ia, nelei. O le te talo ala tau ia ia mawhai o na maua le malo sia ai ai le whaingo fie fo e malanga le pas e ti e atu le va to e pu le pas to e alu le whare mai e mana o mia ia nai se leni fo i so ni atu ia e mose fo o le talaina o vai ma mea whapena ua taunga tā e le aise me o to e taunga o fie ia e ono sai mai pea o lo taunga whai atu o lo ainga fo le nei ia le tau mo fai atu pea na foi fa fonga mai le atu no i na lolofa le atu no ole si be le o mai tau ina nei a luai elena o tangata Samoa na lato lafo ia le matongi le maa ma velo le aso oka papalangi o meo intia o saina o tangata Filipino o Maoli to tele le lisi o tangata ese fato e vai se ingo Samoa ile lisi leo accounts ia ma mea o tangata na donata la to mea nai loa ila ia lea ele i alo ta mala walanga le sa mala malamba tangata i mea uma sa fai on of asalonga e litio manu spepa e metsa lava ile New Zealand Herald o lava nisi i totono lo tu ainga male malo to sisi o manga e mfeona fsosani ia te oi i lea taimi ma lea taimi a vala ai ma le tinao le ainga
O teri a taua ia o le tonu sa mātua inga ia e na yo mātua lava ia masu tua fine ia masu tua ruma na yo la alu. Ia mai se foi o se uso masu tua fine la itia tui lalu. Ia o le memonia yo ngalwenga matua lea se o tua fine i taimi uma. Talo fai. O le tama fai lea ina ia vave o na fai se mea ai foi o te ai se tulou. Yeah. Ia ai le ngata foi leo o le sosani mai foi a sonto o luai mai se foi o na lo le taimi e o te mana o mia e foi se ipu vai se tulou. Ia ai o le ngaluenga patino lava ia se utina ile na mata mai lava na mata mai aso nafi o na tango fia se utina le fofoina le o tau au le fofo le tau o le gogo mingi. Ia. Ia. Ia o le sosani te le na le fai se ai nga taimi nei. Talo fai. Ia ai le ngata le na o e o fai se utama ia pe e tilo mea tilo taimi po wa fai se mea ai po tulanga fa pena. Ia pe o inale a mai lava le nganga fude le o le fa malosi. Pe o se fa malosi au ai o se fa mafana falanga fu le mua. Tato e tepa i tua i le teimi o le tupu o le fa lave lave. Pe ona ta ua e sasi le aso na fina va ai e tua i le loli ua sau. Fesa e no fo i tonu o le vane teimi na tupu o le fa lave lave. Pere a taua ia mua na u fa tu lo antu i o la fa fonga. Pe ia na u taimi foi wa sola e tere tua ni sila mo Samoa. Pe o le tūlanga lea sa avela wa iaila fa alo ona o tūlanga fo i tau a ingo na yuso wa fai langi fo langa. Liela. Ta pe sa tau nono tia i lava la ulo ta manta va i se manatu e fa ali i lunga social media. Nadia. Ai ele fai na pe ele ia tali mai tūlanga lava fa social media. Ia le ia tau o usa no fo le pito i luma. Sa o luma i le passenger seat fo i luma i au tafo la tavali. Oi. Ai no fa fe na ona misi o fe sa no foi ia le si vai nga le o maliu. O le pito le sai la ta vale o tua mai o la ta vale ia o ta o le uso fo i ia po le anko fo ia o tua sa ia i se ta si uso le o fai langi fo la mo tu lo le ta o fa maru o tu po ia ia ma ia o tua mai sa ia se tasi o uso fo fai langi fo langa ai au tafa i fo ile ma va ma la ta vale tua mai o inasa ia ile uso le po se tasi fo yo matu uso lava ia lapio lo fa pena ona ta fien sila ia talo fai ia manatu le au le to e alu i tua le da vaenga langa e fa alo foi mava o le walango mau i la to o ma liu ia ai alofa atu fo i lau sunga. Ia ono o le tūlanga o loo iai. Ia mai ale fo i ia mata upu. Ai mana ia le whatatia ai whapea. Tātou ono sa ia matatu manatu fo i o le a whaaloalo atu. Ma o le a le toe o iai ia se whaamtalanga i lea mata upu. Ai pau o lea o le mātou te talo, ma whaafta i atu le taimi ua tā talanoa ai. Whaamatala o le nai ua iaini tātou le vaenga fo le masani o na lātou wa aia tangata e a fia i manuanga o pona iwi ma mea whapena. E iai sisi referral po se tangata specialist i nai Samoa o tau ave iai ia le whaamua ina ia e alue wa ai. Tairi a tau ia ele o iai tele so u malama anga le tūlanga le pefona e saunoa. Ona o le fai mamalanga tu i whafo ia mo me foi le saune ia na o sina taimi a ai le whapea foi o taimi le foi mai ia anu whare ia malama i tūlanga. Ai o te manato le aso le la whamu e mo whapea o te alu ai mola appointment. Ia manato le o taimi tonu lavo le na o te whesilingia ai pe ia ni fo mai whapitoa mo vaenga tai tasi. Ile taimi nei malau tau vāma le company, lea sao tau ngā lulue ai, o lono winga oa le oto iai se so ni atu o le ua mamali ma o le company
ua mai a lautou kon kalate, e le mwhai fo na lautou toe whaua wina, le tūlanga ni insurance, ia po oni tongi fitinga fo i mo o tau po o se tūlanga tau tupe mo le anga iluminai, o le sao leo. O taisa vea, masalo na fina sa whatatano e whale uso ia sasi. E paula le tūlanga leo te piyama toi le tūsai foi o sananga e uso ia sasi. O le me moni lava ia sa ia le fesosoani mai lava le taimina mātou tu vai tona ni usila se ia o le taimina mātou a fia ai ma le taimina mātou tu o ni usila mo Samoa. Sa ia lava le pito la our company mo le mātou nofo saunga le mu ma le mautinoa lo SEP saunga le mu mātou tona ni usila. Ai ora tūlanga la le toi taliu mai Samoa pe iai se po whaawau pea le mātou so tanga le mar company. Sa vea ora tūlanga na ele ai o le mafuanga. Ona e iai ingar company. A wha pea o le ana tau fia utono le whale mai New Zealand. O le ana uto e aru le asa muli faila u test. Le asa au mai le fo mai le whautuanga o te toe o atu umar Faiva yaso e toe whairisia u test. Ai o lo iai ma le wanoai mawhai ona umalanga. So sa tu mai la le whaitaria ia te au te fili ai. Ia. Po pe o te nofo pe New Zealand whaawau. Pe o te malanga mai. Le la sa whaila ubia whaai unga o te tua New Zealand ona o lewa mautinoa o lewa saunga le mula whelu ai mai lunga le vare si tulou. Nga dila. O ila, ua ngata i fo ila lenga luenga so sana company, ona o lewa whai lava la ubia decision. Ia. O te fo i mai Samoa, ai o te le onofo i New Zealand e whaawau pea se ia au lia, le toe Faiva yaso lea na amai ele fo ma. Peo se tari atu na lea taua. Mai te manatu se whai unga le leiwa e whaia o e mauailo loto malie ma lo fia na o e papa i atu i Samoa ma tulau ele ma wheloa i malo ainga. Ia rea taua wai pe o tūlanga na sa o fesilingia ele fo mai whapitoa sa whaia lo whaata mulimuri. Sa a mairi tūlanga le whaata o lana tala fo mai ua ivas fuiva pasene lo whaata. Ua mawhai fo i ona o malanga whelava le meo te whelua ia i pau lava whautuanga ia o whai tete. Sa o tue tarasanga lava ia i mo se wha mauti no ino le vaela. Ai sa au mai manino lava la tau di poti. E whai lava ia ule wha i unga pe o te nofo ni usila e wha wau. Pe o te toi pe o te fo i mai Samoa nei. Ai mawhai ona o alwe ba aile o le whare mai mo tō tua mo le appointment muli lea. O inala sa whai lola o whai unga leo te sau. Ai o te rei tua ni usila. Sa o langona lava lo e ui lava sa iaiti ngā mawhai ngata i mawhatianga. E langona lava le tino. Ia ai peo le naunauta inga lava ina ia o mai a inga watato. O te mina ele i le leifo i te tapo inga a inga. O na o le fia wa ai atu. Lua. O lesi mafua anga mau tutu lava na o mana o mia i lava lo sa. Sa o mana o lava i mātou te malanga whaatasi mai manai o uso watu ua le mātou mawhtanga. Le lana o sawa i lava se ia o lava i lo lātou toi taimi. Sa o iai lava. E whao iai o mātou wale alofa i le ngātou mātou tima atoa. Sa bo moli fo iai le mātou, sa avatu iai o mātou whaolongona o mātou o la uso moni. Pe o lesi mafuanga le savea na mafuai. O na iai lau whai unga mau matu o te tuua New Zealand. O na o manatu na i mātou uso. Talo whai. Malo, whaatai. O fo mai whaabitoa nei e whai una tuaf so swani au te lolawa. E iai lava se tasi e tau na refer iai ia lau sunga luai. I se teimi e mai ai lau appointment na ole meo le tangata ta o le physiotherapist. Ata nei e specialist I meo tūlanga o meo whaamalostino e toi mwhai e iona toi fo'i le malosi atua toa I maso I a whapena fo'i pona iwi o le tino. Ia e tātou te talo I le atua. O te whaftai atu I lo te tele malo. Sa o le aso le tātou whailo inga I le memorial service o tātou uso. Sa momo le loto mamalingi lo I mata ino o vai atua e tū la I lunga. Ma e tau la o ma lau teufu ngā la au. Ma papa I atu I ata te tele fo ia sa tutu I te tono o le mauta.
sa langona ia le whaanonoa ia ma le momomo le loto ia ai o le tāu o le nā o lou loto toa ma lou whaamalosi ina ia o tau taliu e momoli ia sā o nā i o tātou uso i Samoa. O le asau whaafonga le nā aso mani langona na o ia te oe i moli mau fo i se tasi o le to'olua o le tātou uso. E whapea saule teine mai sawa i le loa ngangu e ngangu a toa le mori mau ese le matau tia o le mori mau. I oe, nā sau sila la masela ngona sa i le nāso ia te oe lea sau ninga whaapitoa sa tātou awai. Ia taua se le nāso e mate le i taunu atu masau tō lua e mate atu lava o le langona o le whanoa noa. Ona o lewa amata na o tira foi lele wa lata i toi teimi o te le toi wa ai ai tino la uso ne. Aina ua mata unua tu yo le Memorial Service o te whaftai foi le tua ona o le ngaluenga whainga tāsi o tō lua i teimi umai au mai lava o le mawhanawhana. Au mai upo e wha malosi ai. Aina ua tu la i le whale tua fo le uso fo i po le sunga le awa ua whai langi le fo la mo. O se mori mau me mori ali a tau e pefi ona e sau no le taimina mai ai mori mau. Sa si le pe ana alu atu o so le tatu fa atali mai mori mau ale walu atu i fartu atu e fa ma fana mai tatu. Talo fai. Ya tau ia ali a tau o se mori mau o matu ai langona i lava le o tia marfanga e tia e mai se fa tai le tu. Awa o ia e ona me o se mori mau e matua ai matau tia le malosi po le pau ala sai. Monia. Ia wa o ia tonu lava le mafatia ai fafetai le tua. O le ana tātou mai tau wina le toa le loto le fartu. Ia lava. E moni lei. Peo na uwhai atu. Ai e se foi. I le nganga o tangata umasai. Ai sau tau whapea ni ai longa i ni tangata. Sau tau sila ia i le lofa tu lai o Samoa. Ma le nganga. A puti na awhiwhio mai ma whaatumulia ai le maota o Samoa i lea sauninga whaapitoa. Eoi na whaanonoa, ia a sa mawhanwhanaina i upo o launga umai a mata mai i le launga le whaletua. Whapena fo i le uso ia fuimono, le whionga fuimono le ngawhtasi na malanga mai Samoa. Ia e maise la, ia o le sauwha inga a whaawhiangainga o le mawhtanga o whaiwhi au so o whaatasi. Se tasi o tāwhatolu o le whainga malo. Ia, ma le whionga fo i le konsula o whaaftai fo iai, launa apa mai i le tāwhatolu nei. Ia, ma whasoso ni e tuai i whai unga sa whaatino, ia ma fuafuanga alualu mamao. Aluai, ona o le tātaimi ai o te mamori atu le nganga whaaftai i lau sunga. Ia te oe le uso tu loa o tau langi pa ia ma mamalu ai o le a tā whasoota i pēa. Ma le tāwhatolu o le tātou ainga i New Zealand nei. O te tai o le Pasifika, o le whono whautua a Samoa, whaatasi ei ma le mawhtanga a whaiwhi au so whaatasi. A watu le nei awanoa, e te awa lofa mai ai ma sa afi fo i mo na i uso, ia me se fo i o ainga o lo tāputapua i atu i New Zealand nei, se au whale tua i Australia, malana tāpua inga, ia me se fo i le mamalu o Samoa, anga le nei mai, ia awa le tulanga le whalavelave ma tautia ua whano ai le sofua ma tōle le tautua i lau whanua o Aotearoa. O taile ia taua ia tumanatu nei teimi ai le i pauna pori tāporo kalame mua na poi lawarwi inga marwhaftai le atua o no le nei awanoa mātango fio mwhaiona ia au mai nei lao e mawhai ai ona a matu po se leo se fa so fo dungo ne ya la leo tu sa yo fa pitau sa tu le mai aftaile la fiona consula ai mai so la tu awa loto titi fai tama mo loto manatu o ai lavo matu tangata o to manatu wa elem fai fono fa ngaloina le ngaluenga fita mar fa ngata lo ngapa ti ai ma ololo ai lo to paia a me se lava le ta fatolu por far tolu lo fa penau na ngaluwe ma
ma so tau au lava lo to manatu ni alo ia po mātou ni whanau so tātou atunu. O le mo le toile ngangal whaftai tele, ai mai se foi no whawhengainga. Ua tu ua lava tau tiute mo tau Faiva ai o tau manatu ane lava i o mātou tangata whatau waa. O le mo le tuai le ngangal whaftai, whailo leo ma sui foi o na yo mātua, ai mai se o lo ainga, ai mai se o to o lua, ai mai se foi o le mātou o malanga. E mo moli atu ai le ngangal whaftai tele. E le fai foi o no whangalo ina le ngaluenga whita ma le ngaluenga sa au mai al company e mātou te ngalulue ai o se awanoa wha aulore i mātou. Sila fia le atua lo mātou naunau tainga. Ia wha au pēa le mātou mawhtanga ma le mātou company. O le mo le toile ngangal whaftai. Le marua au fia e me se fo le maru wha longo ma le maru wha fonga se o tātou atunu. Fia lava se tafo le neila langi o lo e mai mō mai se sila mai ai. Ia lo whangia le atua e whapena na tō mai langi so tō makuia. Tartono le fe ngai vini mata pana. Ia e mātou te taro le atua i whapena na whatu tumu meu whangangoina o nolo tō manatu i o mātou tangata. Ai mai se o tāpua inga ma le Faiva lo filima whai pēa na yo i sungai whawhengai ngai me se fo yo lupe whalele o le tala leo whapena na vai vai ina i so se afio anga ma so se atu nu e tala ina whingano le atua whawhetaila o tō talu whawhetaio la o tō pule lea o mātou sa afiai le ataua mori le ngangal whawhetai e le whangarina fo i le nei porkalami ia o tō afio ngai me se fo i o le pulenga le Radio Samoa New Zealand ia o i lava le tangata sa ua le maua lo suafa o le taua sila fia le atua lo mātou ngangal whawhetai ia iai le whamanianga le atua ia tau mo foi so mātou ola ia tātou toi whetapa ia i pese taimio i luma ia se talatu le nama le nei baenga o le afia fi a ia manu ia tele lava whaasausaunga toi o lofa na o lofa nei. Alo whawhetai sau no whaaloalo foi i lau fionga i le wawasa mana ia po lau fionga foi i le muangu tia. Whawhetai whaaloalo, whawhetai sau noa maletanoa whaatamali le whaafonga le lalulangi a toa i le sauruanga. Ia, mai e loa le tangata i lana tū ma le anga ma le tautala. Au te momoli atuai ia le whaafitai tele. O le ātā wheinoa i pēa. O le mātou te talo whai tō tele. Ia, anga le leile atua ma ia whaafo i lau manos. Ina ia ma whai, ele atua o na whaamanuia lau manawa. Ma ia tupunga mai i au sulu ngā titi. Ni tama ma ni teine e au ngā i lau ainga. Ma tautua i le kalesia. Le nuu. Ea ma whapena foi o na mulmuli tai ini a oa onga ma ni whata inga le lei e te whaia. Whata si e ma le tinao le ainga. Ia manuia le whamoe pe a whai e whasota i atu ia le tinao le ainga ma lau maana mea. Ia a ole alofa anga le nā mo oe o le a tātou whasota i pēa sa ia o lava ina maea. Ia ma tāpu ni aloa ia le tātou account o lo whaanga solo nei. Ia ma whanangolango i le alofa ma le anga le mai o le atua ma le atu nuu. A ia manuia tele o le uso manuia malolonga le pōna nei tātou whailoa i ma o toiwa lau atu fōi ai whaasoi fōi ia ma ia manuia. Ia le nā, Samoa o tawalunga tuai, ma le nganga o tia ma le lofa tele. A heavy heart for such a wonderful man. Very brave as well. We have our, nei ele tātou accountana se umato e tuatu ilunga e le sunga ala uli. The Samoa RSE support account with the bank, cooperative bank. Ia, anga li fu iai, tongi fu iai se lima tā la. O le uto e 5 minute o natale o le tu la. E ono, ia, o si mai le whaafonga nisi o tātou whaasilsilanga tā ua, ia, ma tātou telefou i vai whanua i le ngangana Peritania i na ua ngā Gagaifo Faiva o Samoa i le neifo i awa uli o le asfarete. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia su taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame leimo o e talo whalawa.
Lau whai tau si tala moni lava i se tina Amerika. Na alulan tama li tau i Vietnam le tau sanga. Tasiva lima iwa i le tau sanga tasiva fitu suma lima. A o whaau au pēr le taua i a tau sanga. Na tatangi le telefoni le ainga o le tama le i Amerika. Sa tali e lona tina. Na fifi tele tina ina ua tali atu le telefoni. O si ana tamo Johnny. Bei ona masani ai winga wha le tina. Na tangi le tina ma so o whaafitai ma upa lofa ma lofa i ate oe atali. Sili atu le tina. O mai oe san. Tali mai Johnny mam. O lewa usauni o toe fo i atu i le tatu ainga i Amerika. Wa tili ai le tangi ma wha so o whaafitai le tina i le fifia. O le atoe wa ai si ana tama. A wana le mauti noa. Pe toe fo i mai pe maliu. I le tau e pei o le tōtelo fitafita Amerika. Toe fo i ainga i pusa oti manisi e le toe wa ai. E o mai lava i le taminei. Napsili atu le tina. Ma le loto oli ma wala au ma tu i le ea i le fia. Po a fea e malanga mai ai. Tali mai Johnny. O le vai yaso lava lena. Ua atili ai le fia o le tina. O le whai ane leo Johnny. Mam. Tali le tina. Yes son. E iei mele o te fia whaono i atua i ate oi. Tali tina, e whai mai po le asan. Tali aju Johnny, o lea mate o atu mala awo. Tali tina, oi, e awale lei. Whai atu Johnny, mam, o la awo, ua iwi leisi o na mata. Na la vea le taua. Tali tina, oi talo whai. Oi sona ainga. Tali Johnny, mam, o te mana o mate no nofo mala awo i le tātou ainga. Tali tina, e wale lei. Toi whai ane Johnny, mam, o la wo, o le aini lima, ma ua mumutu o na vai, ma o te mana o lava, o te tau sia la wo, i le tātou whale. Na nguri tina, ma wha asenga nguia na upu, ma wha bea. Johnny, ua i loa ele mawhai o na tau sia se awhatanga ta wha pēnā i lo whale. Na whaalong atu le tina. Wa tu ilalo le telefoni e Johnny. Le asa na soai. Na mauma iai le tala i tala fau o le televise i se fita tala vau iwi le mata. Le aine vai malima. Mau atu ua pule le ola. Na vili whaavave le tina i le ofisa le ami i hanoi e sua Johnny. Sa tali mai le sa tini le vili atu o le tina. Whai atu le tina o te fia maua la o atali i o Johnny. Awa o lana wō lea ua pule i le ola. Tali mai le sa tini. Tina, o le fita e iwi le mata, le aini vai, ma lima lea ua pule i le ola. O lau Johnny le na. Talo fai. O le senga lea o le alofo o le tua, ma le alofo o le tangata. O le alofo o le tua, e le aiso na tua oi. Po le alava ni wha le tonu ma le anga o le tangata. E le mawhai on wha fiti le alofo o le tua, mo i tātou. A vea le alofa Yesu mau mapusanga. A vea le alofa Yesu mau mapusanga. O lo o lava matatoelo wa vanoa le sa tauro. Wha maulalo nei loalo loto matalia lan whaalutanga. E nate le te ena lava oe. Mamana tua, e le lei mo o. O le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu funeral directors i le lua no lua toru fitu o pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manuka City. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Masalo ua e vaai I fale fo mai, po o ta avale ale fono ma e whape ane, ua nao au nanga tau soifua malolo ina, ma nifo mātau te whaia. E tele le fesosoani e maua ia mātau. Fesosoani mo le ola manuia o le mawhauwhau. Polo kalame e tau fia ai le tau mawhatapaa. Fesosoani mo tina ma pepe. Fesosoani mo whaia o siaki I le whale mai. Fesosoani mo sauwanga I a inga. Fesosoani mo whanau ua hiu ma le aonga.
Mo nisi whaamatalanga, tanga i ane i lupenga ta whailangi www.thefono.org. Pe vala au le o valu selau, fono for you. O valu selau, tolu ono whaavalu. Whai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala I le whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso tā ua whailongaina. E pe o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oe New Zealand nei, a e piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O a fianga o ta'alonga whaitupe, e whaale tonu ai mafutanga maainga o whanau ngā ruenga. A fia ai le whaasoa tautupe, ma le tele ai o le popole ma le mautonu. Aua e te matamuri e whasiri mo se whasosoani. O le au whai ngā ruenga le mapu maia, ua iai to mai whaapitoa e whasosoani mo oe. E le aise tongi ma e le whailoaina nisi whaatalanoanga. E talia so se tangata, e fia maua se whasosoani, mo se whaatalanoanga I a fianga o ta'alonga whaitupe. Le mapu maia, telefoni o valusalau, lua tasi, lua lua. O valusalau, lua tasi, lua. Mai le valu I le tai au se io o I le lima. O sa ili se fale inga e whai eise tau mawhitanga o le auli. Pe tali e fo ini au malo. Susuma I le Sandbell Buffet. O le a whaamalia ina lo fina ngalo I tau mafa o saunia le limo oe. Tuatu si Iva Atkinson Avenue I o Tahuhu. Lunch mai le sfurtasi I le lua I le awauli. Telefoni lua lima iva fa o. Lua lima iva fa o. O lua fitu lua ono iva o lua tasi. O lua fitu lua ono iva o lua tasi. Malo soy fua. O se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iva tolu amo. Se kia Radio Samoa. Se whatalo whai e te oe le nei a fiafi malulu, wa vai lelu a matano maritinga kine mea o saule malulu. Ina wa te alei tu la e ono I minute e tolu. E le tala mana ia leu te vavai o tune iai. Se tasile nei hotel ua nga I eile to telefoi o tangata mamalolo I ei mamapu I ei toi mana I foi e lata e tūru taulanga ai tū I vai tele tai I le mea lo o tele ei fale o loa ma mea o ma whaapena amina mia ia o le Another Moana Hotel le sa whaingoina o le Moana Lisa I le tele o tausanga I vai tele tai ia le ua suielo na ingoa Another Moana wala au le telefoni lua tasi fa lua tasi ia le amwhai o na whaamamula matu is te bai tai o le au whainga ruenga ia te oe ia mea matangofi telefoni press conference rooms ma whai ai konferenisi ma whanutanga ia ai maise la o na paule o le nofuanga ia ile me malolo ia cyber cafe whai ia ina au computer mau mea reanganga I ngā rungo internet whai ia malau tau mawhitanga au re ngalo tau tua le nā leo la tumu ele to tele o na o whanutanga I o le a whaia ele masino ki topa ma tā whaonga ale atunu Ava moana ele lua tasi fa lua tasi kele fo marka rental ina te le toi e kile ko yonge savali vo le mai alu su so ka vale maua uma me na ele Another Moana lua kasi fa lua tasi ya Samoa e ta wonu nga tu le tatu por kalambe o nga Gagaifo Faiva le dei afiafi ile mafatal noanga male fionga ile minsta fo ba o le matanga luenga fo le na sorry level 2 like my name. The Ministry of Sports and Recreation wa tava vai ese ai mai le matanga luenga wa onga talonga mangalu le la o tuto tasi lava o ia I lana vaenga lea le navatau o talonga ia fatasi ai malanga o alanga o ia e fatino ai por kalambe ia fa pe fo inisi ngai o inga a wā le whawhiwhiaina o loto o tangata lau tele. Ole matanga ringa leo ki aka kere ima le whasamo ino. Ole mele sports and recreation talonga. Ia whatasi ai maala ngā oa o porokalame o fuafuanga o ngā ioinga. All the events
creativity to make people feel happy and proud. O le fionga la lea, ele minister, the Honourable Lau Matia Manu, Ringo Matthew Purcell. O si mai ale whaafonga male mai moa. O le nei ia whaataladoanga, ia ua pueina ona o le tulanga fo I o iai le tutuano o le fionga le minister. Ia le fionga le minister o ta'alonga ia whaapea fo I o Polokalame mangai o inga e whaia ia ina ia whaafifi ai loto tangata. The Minister of Sports and Recreation, ladies and gentlemen, ia o se nganga fifia mele nganga whaaftai u whelua I mele fionga le minister, Honourable Laumatia Manu Ringo Matthew Purcell. Patalo fatu I lau fionga, mele nganga fifia mele nganga whaaftai u no le taimi, mele hawa doa o mawhai o na tā whelua I eima lau lua sila whai I le nei tai hao fau, so I fua manuia. Ia, whaataro wharaku I lau. O whaasa wea, ai lau a oema whonga fo I o Pokalame. Ia whaataro wharatu fo I le malu tele o seo tātou watunu. Mai lawa I tawhai whia o seo tātou watunu. O lo maua mai nei whaatatana mao. Ia whaataro wha I le sofa man maro ke viso le nita ia. Alo whaaftai lau fionga. Ta lolo ia pa ia I sa ma whainga o lau fionga. Mai se fo I lau I tu malo. Ia e ta se o oe o lau fionga o le tamba le malo. Ia ma le minister foul ma tanga le wenga foul nei o ta longa ia whatasi e mo Polokalame mangai o inga e whatino ina ia whawhiwhia I dai loto tangata. The new Minister of Sports and Recreation. Ia lau fionga wa lewa tausanga o tātou vala sa tātou wola whatasi le whalewai maunga mo I nei I le whaale fitu ma le vai maunga ma vai vase. Au se nganga fifia I le toi wawai atu suru le tino. Ia o lo maua lo malosi peitai. O lea fo I wa whaaya ina le vala aunga o lau fionga. Le ngato le tofi o le tu malo. A o se minister o le kapeneta. I le pai inga le nei o le whatutua I le tua Samoa o tasi. Ia tātala doa I le soifua tautua ma le soifua aonga wa. Na tātou te tea o laiti. A le wa tātou toi whēluai. Wa ese fo I vala aunga. Ia ma le ala o totofi e ai e le atua. Sau noa lau fionga le tātou tupuae. Ia ma lau fionga fo I le vai vase a o le I o I. I na pai a ngā ruen a o onga ma se e atu I ngā ruen ngai tautua ele malo. Whaftai mo le awanoa sa vea. Ia pea ona e silofia I an tātou mafuta mai whalwai maunga I whalwhiti. Ia a o wa onga nai me a o mahoila malisi. Ia. A o mai la vai malisi lo vai tiki se ia whai win. Ia ma mi ia tua I le kolisi o sangata I sefa. Ia al taimina o te iloa na wa e pesenga. E sa oa. Ia o le ina ua mai ala le na ua o ngai I sangata I sefa. Ia sa whawa wana I mata upu fo ia o ia o ngā pō rā so I pi wai ma. E nā le sa whai ia ilo. A o ia ma so o to ia mga luenga. Ia o la unga luenga mua o ia ile hotel kuai fo le kuai ia ma koi mulwai. O le haida wei peo I ngano o amatai. Ia e le I umira so taimi na ke e le ato se tausanga. Ia o sau lo o sue ngā leo. Ia peila o nā le sa amatai la unga lue I malo. Ia mai le lua a Faiva sa lawa wono. Le sa o ngalue lua ntanga venga leo. Se ia pa ia mai le lua a fe ma leono. E lua sipul tausanga o ngalue ntanga venga leo. Ma sa o sia fo ia le tulanga le sa tingi sinia. Ia ai pita ian ia ua. Wa tutupu foi whanau ia wa. Tupu foi mana. Ia me atina e ia inga ma. Ia sama wailo wa mano te ngalue ntanga venga leo le. Official leo wa. Samoa shipping corporation. Ia pe se fulu foi la tausanga o whainga venga ina i. Tanga venga leo le Samoa shipping. Ia e wha
ai ngā lua lava o tutuila mai nei po ia pe e sa o whaia mo mea o vai ngā security o uka ia mai se fo i o lea mai tutuila a ngai mai nei i se tātou mutu nei si fo i le taimi lava lea o le lua whema leo no sa o no wai fo i le singa rena o le security advisor i le chaika vai fo i lea sapani leo o whamautui ia sa o ngā lua i mo le se fulu lima tausanga Fatu au whamawa nei ai le lua whelua tasi na ua o manuia mai le palota. Io ina la no whamawa ai. E mo ia la sa o ngā lua le Samoa. Ai pe ia o le besinga ruenga le sa lua ia ngā ruenga o le security advisor e ua e sira fia fo e le sa ngā ruenga fo i le whaia so uma. Sei wa ua la tau mana unia me kau security a ia o le whainga o ngā la tau tangata po i e au tau waa mai so tātou utunu. Ia e ngā ruru e ai, ia peo i nā e whaatino i ngā ruenga lea. Ia ma sia me no nofo i la tau po sefe, ia po le ale ulang whape. Nā pela o ngā ruenga ia sa o ngā rue ai. Ia a o le i o tau mwhai le tofi. Nea wai nei, o le lua whesu ono sa o tau mwhai mua ai. I le whainga palota. Ria lava. O ta mo e lei lalo le fua le tapi. I pe ta iane ia e mai al le palota na ia o te le manuia. Ia o le alasa o le te tonu ana le sa uno foi loa. Ia ma tamu whai foi meo le aina i sio mātou aina i tua. Ia ma toi tamu whai mai ai le lua whelua tas. O le peifon silfia. Ia o te le manuia foi le palota tele. Ia e sa whai hoi la, ia tūlang hoi o tani o pālota ma tūlang whapena. Ia o le la sa na toi mai eda wanoa, ma te toe ola, ma le sui leo le HRBP, ia ma te toe whai ma pālota. Ina wa māmari dia lea, e awe tua mātani, ia ma toe ola e toe whai pālota. Ia o le la na e ano rema. Ia o ina la le ana manui ai loa le. Lo tula i mai a vea uma tofi o le tumaro. Ia o le tausanga le te nei setem. Ia o le ana tofi i loa ue a vea manista mtana vengfou nei o tālonga. Ia o le whasamoa ina le i o le recreation. O alanga oa mo le fia o tangata. O le whasamoa ina o le sports and recreation, o tālonga, ia ma alanga oa, mo le fia lau telo tangata. E ila, a wala na o loo, sau mai lava i amtang fwoi sa tātou mafuta e o kapo laiki. Ia se i o mai lava ina ua, ia i wala auna nei ua, vea ia ma minsta o tālo. Malo whaftai tau no whanwalo e tā ua tele le tūranga lea. A wai fau lau fionga i le mauta. Ia whapena fo i le tofi fai pule e maise o le veo se minister. Ina ia mawhai i fo i o na whaafonga bai sa mo i tawhai fio le ralorangi. I lau tamali anga o lau tautua i le atunu. Ia whapena fo i ngā ruenga ese sa e ngā lue ai. Sa iau o lawa ina whae a ina lau fionga i le tofi minister. O leisi vāenga e siri o na tāua i le vesili atu i lau fionga. O da fea na mata o na tupu malalanga ai i sofi na ngalo e te fia tautua i le tofi ia matau vāfo i le tofi o le tubalo molen fō na palemene. Whaftai, e ala wala anga hore ki ngā lawa o na peano whai tuna walu lua whesu olu ia o te manuia o e saure lua tasi. Ia o te li manuia fo i le general election. Peta ian, e iai lava le pe ase musu mai toni atia. O te tamu whai pea. E iai le ulo talitonu ngai eile taimi e tali mai ai so ulea whana ngauta ina sa iai. Ia peta ian, ia o lea lava na tali lea tua i lau fo i lea whatawana. Ia ta te fio iai le kulanga lea. I le tofi, sa iei le mai tau lai titi sa tamu whai eiso ta maua, tua foli malo.
ia ele manui fo e pela i ngasa mai se hinti e kia ia wha wau pēr le miti le sio tama ia e tau lava o na o i tōna pali e o le tūlanga nā sa vea e leo se mea fo i le wha manusia but something e nofo i tōna moro loto ia e tau wha wau lau miti le ua ma wha wau le miti tama le ana le au fo Talo fai, malo whaftai le finau I lau fionga le Minster, ia mai se fo o le tūlanga le lei, e wha wau I pēr, ia o le tofinga ma le wala aunga le tua, le lava ua whatonu, whaftai e ua whaea I lau fionga, ia ai ua avea fo o se tautua I lo tātou o tonu. I le taunu mai lau lau fionga, I le Minster, I le tofinga, o le a se wha nau ta inga ba se wha muenga lau fionga I ni tūlanga le lei amata mai I ta longa wha perfo I ala ngā oa wha whiwhi ai loto tangata le tele o le a se tūlanga le lei e tauna au sia ia umatu le nei paia inga au ni sini wha moe tauna au sia lau fionga mana umtanga luenga ia pakitai sabea ole utang mai mo sa fa in phone ia ele se awala fa ino fia ina wa ti tiro atu le tulanga le ye tato tulanga me tau ta lo ma so tato tunu fai lava si paleton o le kumoniana vai asi paleton fo le tulanga tau ta lo ma so tato tunu ia ona o le sai lalo ntanga rwena wa onga, ia ta longa. Ia o ta longa fo, e leo se mea lai titi. E faisi te leo le ntanga rwena nei pe afua ia I lona whatulangana lewa iai. Ia mo le sila fia e lau fionga sa vea. O le sports aia sai lalo ntanga rwena wa onga, fina ngalo le malo, ave ese mai sports, ia ki na e sports. Ia ta longa. Pa popolola ia I ma alanga oa lea. Ia e ati ngai. O le tilo le malo po wa ai mamao le malo. Ia I le tulanga le o le recreation. E tasi le wa e ngata ua o tanga wena. O le whatupu pe whaini wa e ngafo I o ia I o tātou tangata. Ia ia maua le fia o le whatatainga mo me o paka. Ia Paka fo ie mamole sila fia lau fiona. O le teimen nei, e lua paka laua mai lalo ni tana wena. E amata ni tana wena. O le paka fo ile I tu o le whalo le malo. Friendship Park. Friendship Park. Ia malesi paka lewa sana I ma kitano, ma le tustala o le malai fatu. E la ia tana wena laua I lalo a minia. Ia paka iwa mai. Ia e amata Baba ai en tanga runga nei. Ia ini awala foi po le ase whainga ia. Ia ini mea e watu o tātou tangata whawhiwhia ai ma nofo ai, whasawiri ai. Ia I tūranga nā pei o le baba ai nā na mano. Ai ole ai a foi ole taimi atas. Ia maua ole whiwhia o tangata. Ia ma maua ai foi le ia se whaafu. Ia po mewa pena, ia awale soifua maroro ime o tātou tangata. E peo le tūlanga lana, ia I tālonga lawa ia, e peo na iai whaafisiti. Ia, e le I whaingo fia le tu eseina mai o ni tāna rena mai taile. Tāna rena wa onga e tele fo ilu I tāu sa whengai ma nei na wa o sawha ia nei ni fo. Ia, peo na sila fia. Ia, e fo fuanga wa vai se mai. Ele ese CEO. On venga le fo. Le fatua on board mai lau CEO Tuesday this week. Mai love. Ya ai pe le saka na lue fa CEO. Yo kang fainga na o le ave se ina mai o tanga ruena. Mai le official a on. Ya e tuto tas. Mo si le fia o le so mo I ulai le. Mas tausanga nei. Le lana mo motu e se mai ai loa ma pa vai ai ron tanga rin fou lea. O le abe e se mai foi la I tai rin tanga ringa le wa on.
Ia matou mai foi fai matou whapoiponga. Ia maranga le sasafa pa vainga le sava ia facilities o le tatou malo. Tasi lea vainga tā ua. O lewa I lalo fo I tanga wenga nei. O tatou whale ta alo. O malai ta alo. Ia o I lato fo I sa le ngā rurua nei tu o ngā ruenga. Ia e lei lawa sesi o ave share so na e tea pe pa malolo nea I ngawa. Pe suia I au o ingoa. Ia e tu mau ana tu ngā ruenga lo whaima. Au mea o lewa I lalo le wha malu leo le. E leo to iai se vainga leo Samoa Sports Facility Authority lesa iai por sa wha Ia. Ua o nei e lesa tō se fu o se tena e wha ngata i le lato. Transition for le whai lato accounts, final accounts. A le wina leo sa wha ia o na complete lola I o le merch le. Ia por wha paiponga le o whai. Ia e tu mai I lato I lalo ntana wena nei. O le sila fia e toa walu I lato mai taile. Welo po I taile Friendship Park. Ia. Ia o sai lalo o le ntana wena le o le tourism. STA. E toa walu lana whainga wena o lo iai tai. Ia e transfer mai ia baka lai tai. Ia ma o mai e fo ina tanga tai whainga wena lai. Lalo ntana wena nei e le toi I taile STA, e pei o le tau whaamara minga nā le fitu na inga, ia mare au mai ngā o le tanga wena whau nei, ia e whae poipola ma le sasawha ia ma le STA, ina ia ma oti ma mea I lalo wa inga le tanga wena nei o whaalonga. Malo tsau doa ta ua te lele ta whaataloanga. Ina ia sila fia ba madino ai fo ia le to tele o le atu o ia tiute ia au feo au fo inga ruenga o ia matanga ruenga le utu fatasi la fa malu le o la fionga le stama e tonu fo I le fa moe ile tula I mai o la officer sili le ua to fia nei ia mba o filfilia ia I le fionga ia poliftelenga fo ia wa tua se manu tafa semi e pati o se wo le fo I ma se uso le ia I taua ma ua loa fo I lana tautua I le tūlanga o tālonga ia whapena fo I lona to mai masani I ngā ruenga le malo ma o tunu fo I o se tau au malosi o le amwhai o na whalango lango I eila o fionga I ona fo I tiute mo na Faiva alo Filima tā ua la le beleu e sao none ia I le o ala ngā oa la ia mga yoinga o porkalame whawhiwhi ai loto tangata lau tele. Tai pei o le mele ave nei City Council zi nei ia tunu nei whafo. I le whata ua o le iai o paka ina iai ia tonga la au e iai no fuanga e wha malu malu e iai nai facilities wa pena e whai barbecue e mapu iai a inga ma tangata lau tele e wha o ngai lea taimi ma lea taimi pēao ese mai o la tō whale. Ese le tā ua I la whaalongo longo atu iai. Ona tā se e mai lea I le tūlanga whainga tā a wai tele tā longa le tunu. Ai whaawetai o lea ua motu ese ma manino ai ia mato le vai. Ua iai se whaalapulpatonga po se matanga ruenga whaapitoa lava mo tā longa. E le tasi fo I se tā longa le tunu. Mai le whaingo fia fo I lau fionga. Le concentrate ia po le mata I tuwina ma avele fa mua I se talonga tas ya ai fa tawang fau fa tawang vale isi talonga uma ai pe yo le la kapi la vale ua tele na ave ai ma fu fongo le tunu ulo fionga le minsta ai le o tu la I mai se tu langa le lei e tau ona o iai a mata bai ai lunga I le fa tumtumunga le board of directors se yo o mai ia lato officer silia sinia mo officer sili se yo o mai I whaia onga o mai I tamata alo woto titi ale I se vai panoa o le lakapi malona whaatulanga ina ele o tu lai mai ai ni wha le tolu lau fionga le minsta ma le whaafonga le tunu o le ase au wala I ma whaiuna fo I ai ma toi sila ina I a toi au talu a toa le mele ai mai se lava le tulanga
Pangatia leo ia nei o le lava o se tupe whaatino ai ia tina ia whapena fo i malanga o lo fo e o i whafo ina ia maua ili to mai ia ma whapena no whamasani tama in this professional era la with you minister. Malo whaftai lawa, te vea, i le tūlanga fo i peo na sao no i ai waenga i o spori sao le nei, i le kasisi tā longa o ave i ai le wa ai e mtanga luenga. O le teimi nei o lo ngā lulue le mtanga luenga o le ofisa sili le tonu chen, i le tūlafonu. O te ai, o la ta maise teimi te po i lau tūlafonu i ma palmeni. O le sila fia, o le tūlafonu lo fa ngai o i entanga luenga teimi nei. Ia o le tato tūlafonu ho i le sa i lalo le youth and sport. Esa a whātuina. Ia o le tūlafonu na ele toisuia. Ia na te umala i ki fōlea. Le sa to awe fōlea i lalo le mesk. Po o le tanga luenga o ao. Ia o mai la teimi nei na whātuina ni tanga luenga. Ia o le mātou wawa ai fōima. O le ngā fōima nisi tūlanga whapena. Ia o le toe au ngā isi waenga o le tūlafonu. Ia pesa whai tōsu tau sanga talu ai, po le whāsu tau sanga talu ai. Ia o le toe au ngā i le tautau temu nei, pena o ina le ave ia i le mātou whamua temu nei. Ia ma mātou tau sanga ina pēr le a fōi la tonu tēnu. Ia wawe whaatino mai le tūlafonu e. E ma whai ai ona lima taita ina ngā ruenga i tanga ruenga. Ai pei o le fua fōu lea i le tō whāma mau ma le whautanga potu. Ia o lo tau whai ai patamo e ai ngā ruenga le temi nei. Ia ai maiko o le a fōu o tūlafonu ia sa ia i lalo le youth and sport. Pei o le tūngala na o le wawa iai. Ai e mongi na whamahoni i a tūlanga fōu ia. E le tasi se wa ai am tanga luenga. E le ngā lona kapisi tālo mai mea tatou. E o fo i le kirikiti sāmo. E lo whata ua fo i le. Last week le sa wha umai le tālo ngau te kiti. Le te wila. E le fo i sa ave i ai le se lenya na malo. Ia mo i ai le te le. Ia life so soani i ai le malo. Wa ma o lo tanto nunga. O le paulo le tālunga o lopso ta i ai o tātou tamata. E le nao e le o le lakapi o le kirikiti. A o malanga atu fo i maro ke kilo aku i nāia te otro o Australia o New Zealand o Amerika. E pei o i e miti mai kaka Samoa mea ni kirikiti. Kako rai ki mai fo in kako wawa ai e se le ngai o so kanga ru o mafutanga. Ia, o kei loa hoi kua kele anga ngongo foi mo mo i urunga ali i meni o kiki. Wale ai ole au lape. Yo, wale le yala murumu ya e fa pe po walimanga o kenge wa. Yo le. Ya pe ole sila nga male wa ai le kanga luenga. Ia fata ua so skaru. Ole au fia suka usanga o kako la kapi. Ia mo ia kako kere yo o ilunga il fakum kumunga. O se pe kasir kai min kako o ai la ia le fiku o au skalo nga ia pe o fai hoisi ungi ngia kako kere yo o i se pingi euro wa le olympic. Ia pe o tausini o piko sili le nga mawalunga. Ia i le lalo langi sa i le pingi. Ia ele yo la kako i menga ai e kele isi ka longa le ka ke wa ia ku le TV ma me hoi kaupelu pakai kainga si ka longa e lopo inga mo se ka kopini ku langa e peila la o ki kilo mala wa ai sa vea ina wo taunu mai o wa ia ka kalonga e se ku la fong e di makai ka inga ia de malo sports party ia o le foi le mo a fei kai ai isi kana ko management ia ola ko fa ku la ko kana pu pa ir rori fai ma fa kai
pakule asosi boli esela asosi esere asosi ongala ele o ia se tu la fono e fusia ai ma lima ka inga ai sports pon kas ia ele ngale boli la ke fa pena fu isi kala puia la iki ka po table tennis o me fa pena ia alo ko ale le fi le vana o la ko fa la ko e peila vanga nga o leva ai tanga luna ma ko ni ia fa se tu la fono e lima ka inga ai sports pon ia mai se o le mai o la ko punga annual plan every year awa o la kala le fa ko le ko ai ni event fa de causa ako ai o longa la kai South Pacific Games ia po vengi me foi ia kami marola ia wakura kupe ina malo e so ani la ko pas la pena ai o fuati ia ele ai mas ele mani activities o fai e aqui na ele kapi ele ma fai foi lá no so me akon kanalo pe ale fa tu puera o ni vence e do ai entangalo ia olo o ia la ko kapenanga e afu e aqui na ia ka lo ko ka ko ole masingal o yulai o before you uni salon chaile na ko kalame le famana manama le lleva en me abi ko permano me na va ko pe de para ko me response story me le pico ya sama lama manga ya le attendance ya itanaka ya mal fasili na le ya mal from kalang football e kakawa nga se ko pe le ka longa mare ka longa o la kali e weekend e ma fai but uma causa ma fai ko pe se ko me o fai na le la pe i ko le la pe i ko pe e se le glale ave i fara poponga ia e foi active la ko tournaments ma la ko activities se fai di causa i lo le allocate le se furua face sports ball ai uma causa ma le se me o fai e ko fa fu de yo ku we looking at ways va venga na aver ku pe yo so soan e fa ila ko kina o le si pa fika u la ki kilo ia de mesa ia e mai de ke va ia le ku pu si sport va ko akani mai ia de malo de me va ku pa se va le oi e rei ma se fara popopona o kami mai a mea o le a ki nga enga o por makopoka lame le a ki nga e ka longa o makopoka lame le pai mo le development o ka longa e ko ke le a fia e le a fia lava me leva sai ka mo mai a o me so me ko lo ko pasa ma lo fa ta bu tele sa no ngala fio ngala lo la ve faua loro ele ai mo se kalenda o ye ni events ma me fa pena e build out the continuity o le package lo winga no plan no package le ni activities of atino ya no fa tali la ile ma ne tele le fa tulanga na la fio ngale tulanga le ina ia pe nga yo inga develop right throughout the 12 months mo le tosanga fo I fa le tupe ina ia mfaiona level lawa overseeing yellow fionga a faila o silsila le attorney general le se tula fono le moteka ina fa mata e te tau fo ona ye mo se tula fono fa malusia ai lo fionga le minister o ta longa a apatu I tu tino la nei pe o le la kapi ma tofinga o lato I terms te tawai awa le folinga mai tuto tasi lava la kapi lato ia ma faia lato tonu e le sisi malo si anga I lunga atu le melea e ma faio na fo ia ai ia la ngona o tangata ai meise o le whaatino ina o lato ngaruenga I lawa fionga exactly ole me ko wanga ole e va ai ai au ngai man ka ngaruenga
ia se leo le malo i kokongo. E pāre mua, e le se le malo i kokongo le pōta le, a le yungi na kapi. Sila e whiololo ase ringi e ave le malo i le yungi na kapi. E ka kaula o nga iai se sui o le malo i kokongo le yungi na kapi. Dako e mori mawinga ma ai i se ringi nge o maku le malo. Mori sila e dako e kai kua se whamakalanga sa vea o ngai o le alava sa rungala loko uranga fo ile ngā nginga fo ile ea ia sa ngai leise so soangi malo. O le lua afe lua ngai le lua afe lua kou. E ongo se lau afe kupe ngā ave malo. Ia e ka penga ai le au la kapi e rako. Ia awale World Cup le sa kupui salangi lua afe lua kou. Wai la tau sanga whare tupe mai ai ulai ai uni. E umai fola ai uni le lua afe lua kou. Wa ongo se lau afe na ave le malo ia i ka penga ai le ave le ki. O le talo le tupe le lua afe lua tolu lua afe lua wha ia ai uni o tau sana ine. O lau te mua le mawa. E ono se lau afe fo into ea. E so soani e tape nanga i le World Cup la le o le Olympics. E nga whai le lua afe lua kou. O le koru le kau le lua kasi le lua koru le nga hepe na i le World Cup. Kusala o le whako awhai o ke topa. O le sika kupe lumaku. E ongo se lau o le kalor kupe le lenka alo ia o ke topa. E ongo se lau fo ina mea nga awe ni malo ia. Ia e fisosuani di ka penanga o kaku au lapi. O le tausangan nei. O le sa telefon tala ilunga o le ea le kulanga lea. Pape riktalia le malo le tausang. Ia, sa ia le consultant ale la kati sa o mai mata noa ma patata noa ma na ia fo i ona ma faufaunga i mtulanga. O le tamari fo i sau mai ngai musila. Le leile noa le. Ia o le tulanga la sa ia tausanga mai le tasi ma le 5 milioni. Ia e whatamo e na po kalam le lakati sa mo le tausanga nei. Ia o that was April. A pelila, no mai. Ia e peta iam. Ia na hoa isi la fia mo proposal ia is just a proposal. E reo sa tausanga. It's just a proposal. E tau mai ai ia le mea nei mana mea. Sa proposal to verbally or better to atu to sa no fai e ta pena mai se la to proposal. Ona sa ngata mo tulang fo le pasam-sam. Ia le lan ta pena mai o apelila na sa mai ele proposal na. Ia mataulia fo i umal tala tupe ia yun. Ia e a mai la proposal na. Wale se tupe. Ko le sa mano o le lua fe lua tolu lua fe lua fa. 2.5 miliona na mai e fa sola le i lalo le mtanga vengoa ona. Ia mo para tonu ho i taniat. Ia e mai lala tau sanga na. Ia wala tau na umal tau sanga para tupe ia yun. Ia na fatoa consider ni ia masingan i le pidoka leo yulai ia ngai kua. Le paso le mai. Ia o tele lala toko kalambe. Sa whaamtala mai. Ia ua. Tele nisi wahenga ua leo tau iai ua pasil taimi. Ia e bebesi mai lai lunga o le media. Ia e reito e mese la total sanga i se me mana mia. E whaatino e la tua lea e. Northern Hemisphere. Ia whatua besi a ina ua le se tupe. O lea lawa e iei tupe mtanga luenga o lea ua o le tau sampal tupe faulo wa alu lua wha le lua lima. Ia o ka keira luk whanongo aku a nginga mai le lehi leisi sa sa ngeni mai. Ia nese mena after sa nkoe pēa le pusi karusanga mai. Ia awa lau mea, o esi la fia.
Ole na frontala pelmele, ole kausanga ye tua atu le lua whenua tasi. Awa hui tola komiti o tupe. Ia e watuala i annual post po i. Ia tupe sa awe mansa mo. Tolu se lau lima skulu wafe awe malo. E apia lai lungo i talo tupe. Na dira. Awe mansa mo. Ia e fisosonia. Ia ila tau tapenanga foi o tau sama. Ia e fuala i e tolu se lau lima skulu wafe a samfai ana o. Ele tu. Ia tu. Leo lau wasi dia tu tupe wa. E le mfaina na otan. Oe mai o le mea ni e kaunga i le whapese tua whakuaka o mea ngasi. E ile la ko ka re ngai roa, ile la ko Malanga e, mawhai. ka kawala nga awe whamua mua. Le tua rea. Iko so, paulo le kaini e whe kaweika ko ma au mea tia wa. Ia. O ia whiki ia ma makonga o le eka ko ke ka ano i keni mai paulo le me sa kaunga awe i le whamua mua. Ande i ungi laki. Ia la ule ka uangi si wa e nga wae. Kubenga ma le re whakingo ingo la kokiuki. Ai o le uka ngua hui e le pātere mānu le whai, le soson. Lila. E minei o la hui le kape le tele la tau tausama. Ia mo ka longa la ia le mansina le ngā. Ia ngā whai le so mafua. Ali. Ma le whai ungo le masina le ngei. Toi le vai aso angi, wā maka. Sa vense lai whai kai le koru au e lua e au skari. Ai ai. Ia uti so le te wila sevens, international. Lai pākinga aso ngei makai ha. Ia e kele lava nisi aki nga e o le mako ke wawa ai mako do. Ia nga mo alo mwhanga. And yet, au ngi ia ve fuore whare kongo. Ma me e a fui. Sa fuoi fuoi maa ve ave le fu. Na dira. Talo mwhanga. Kam whaima. E lau fionga le minsta, o ma le minsta o talonga. O te tau fo yo na yaile malo si anga o se tu la fondo e wha ngā e lau fionga. E te sila i tu tino ia e maise la kapi o le pūlenga, o le tofinga, ma wha pena fo i ona tāwa vai e se ai. Tāwa vai e se la vai lau fionga le minsta. Ia le au fai polokiki uma leo mai mai tono al mautu fono ma le pale mene. Mo mai ma se ei ai te tonu o le board le nei. Nai tau si le fia lau fionga. E ai fai pule o leo iai tonu. Sui fai pule o leo iai tonu. Ia mai o lesi fo i vaenga o le tula fono lea. Ina ia sila ilo o fionga le minsta. I le laka pi. Ma le tūlanga o le au sia. O le certification, ma qualification o tātou level 1, 2 and 3. E ma whai ai o na qualify i a tātou international coaches lātou te whaafoina ma avea o ni whai a o ngā whaavao malo. A wale mele nā rau o mai lau suenga lau whionga le minsta. E ma tau tia le mata upule nā. O le e tau e o le iai se tūla whono e lima teita ina e lau whionga. E sila po o sao, po o tonu, o na qualify o tātou whaia onga nei e avea o ni coach alo ia whaavao malo. Wal nā fui tu tongi mai le IRB. A o lea lava o lo whea ngai pēr ma le mta upu o le lava o tupe ma le sioki o kupe lea taimi ma lea taimi i to tonu lava o laka pia lea tunu. Ia pe o le whanano ka ina na le tula whonu o whausia nei. Ina ia iai lava se leo le tātou malo. Ia i tonu la whala tonga nei a mesea la le lakapi. A wai pe e pūlea mai ai o le IRP i a tūlanga koe le whatinonga. O le running o le lakapi ni a tātou. Ia pe la o lewa e ka ua tūlanga o coaches ma ia mea tonua na le sa iai fo te wai.
e tofi mai o le aia pi le tangata e tau ona. Ia. E tau o i le fo. Ia, reject koe kākou, fia kākou, ka ngaka e makaulila sisenia. Opposition e pei mai o le ia pi. Moni. Ia tofu loe la tau tangata tu, ia le ko ngia mai loe le ia pi. Ortsiri, oi ko ngia kakarea. Po ka mai kupele yunge pei ia. Tangata lea. Ore tō ngia mai o le ia pi lange lo usika i le mele fai mai ni ia pi. So, o i la i le baina tonu wale. Lea la iun ta faso. Te tau na ise leo le malo i baina na. Dilo. Ma, o le si tu na le minsta. Le si o ke tupe. Ma tau fia i loa. O lava le polo le pale mene e o e ta alo ai. I te tonu o le mautafonu ma le pale mene. A o le anga i mai lea i tu tino nei. O fai pule o le mauta. Ta ilo iai au te fai atu e leo se mea tala fia ngai wof. Na o Samoa na tu poi na mea. A o tunu umololang. E le se pale mia sa u te fono i se tu tino fa peo ta longa ma mea fa pena. Pe sau fo i iai tu tonu o se board ma te. E te tau o na tāwa vai e se fai i lau tu la fono lau o fionga le minstau ta longa. Ja, voi le only in Samoa. Le tu. E foi ole no ta inga na o nei man ta na luena ina ia mo fai ona fai se tu la fo ia sao ai se leo le malo sto nula para tonga nei a me se ale la kapi ia ole soka fo ile si para tonga wai lo ila lo le sesno ka e ale lusu viva sports party la ila lo tanga luena ele stala ila lo sesno ka e o ao ilo iaila ilalo kiki Samoa ma isi ta longa i o le soka ma le walangenga afia ila kapi o le challenge le wai la pato suli mai ele o ia ile ma le sosas no ka ia peila o tulanga na ila u wa ai ma ko kilo ia ile tulanga ka fai ai e fare lei e o ole koe reshape ole approach ale la kapi ola au i kilo po le wakaunga koe reshape le lako approaching ole kala ke whai akua le lako leki o whongi lang whai kalua nei o inga reflect mai ai o kaule aise o tala kunu it's only 100 and something de lako kupeng mo. Paste olman sa mo le pa pongan go yikya milyon al menga yai in previous years that's fire for. E peo inga o ka umai ai wa sola le lango le tu I plus lo ia I male kifako le outcome or performance. Your performance. Ia e kei loa ai o ai a wha peo lau pisi ngisi re supporting ale. Ia lan mena koe mai mawailu le ingo lau kampangi a vele o. E lo koe alu in kauwanga hui ke kikilo koe mala e o li foi le ingo lau kampangi. Malisi me lau fionga le minstau o la whau e te tau e foi ona e sila I le tu la fono lea. I taimi e o ni e malanga. E le ini la tu talunga fai a o e malanga e matua I fa a mo e au te tele I fa fo le tio wana. E mo e foi maleata a le manu nu au tatu tama pengu ni ai un kirikiki I me fai ai. Ai le ngata le na tatu te le maua sina pasene o le taking o le malai. Tau oina I aise tu la fono e mwhai ona so soaria me alo no kau ki o makiwa ka koe fo I makiwa mai lava e le se me ai pule ai le monopoly e ta au fimba holde e atunu te tele I fa lau fio ni sta Moni ni sa wanga wa pe o le vaenga lava le o le tu la fono lo fa mei ale atoni cheno ma to office e pe wa
le te sau ngā tūlanga i o vaenga umai o le sa mātou tātou ngōmi whasoa fo i whawhawina ka ngā runga e maise o le se tūla whono whatonutonu o whai ai o na au sia la i le tūla whono au tū awa e o tūla au tū e o tūla whono whatonutonu ia ni ta iara loina lois ia e ka kaula o ngā whamaria inga le e ta iara tula fon fatun ton tula fon ton ia maua le tula fon o tu ia e peila o tu ia e de senga luenga fai ngo fi mai de fai fo se so tas ia mo fu ia me wele le ia o e fo le si lu ta ia peila vai nga yo lo fetu na ia taimi nei le vai le ro i sili ma le na to fo office ia ile tula no fo fatun ton ni le tula fon ia e mahu e si la fia ia e le fa pe va tu lo pas ia longa wi e alu foi pe fia ni ia so ia e voi te unga ba isi pe fai ia ai lo fionga ile minister ele mata upu le wa le na ta ulanga ina le malo fa mai wa le lango ina le malo musul malo e mai se tupe la kapi a mata mai la vai atu le pa mala na tusi na vele observer a le la wa sa no mo ri mau le fionga so o ta usanga lua o watu wale ta i ono se lau afe ta la iai ma o le tua le northern hemisphere ma sanna lu sa o la wa fionga e fa pe se tua fo o le na la tu tau ona tuli matai mata pena a mana tua fo lo fionga minsta na paua le tua le northern hemisphere expose ai tatu tama mamaua la tu kon kalate ma fa mlianga fa pena isi au tele la lang le la o mai nei ale wo blame le malo ma la o fionga ma le minsta ta longa ile le ai o se tupe o vatua a le la wo siri nei o fea o alu ye le telo tupe sa fa nganga atu ya le fo fa fonga o ta na le fa ma tuli ya nisi o nai coaches ma meva pe nai pe no fatal no ile fionga ngal manda the latest victim o le a fo yo la wali ile la kapisa mo le tu na level na le kapi wa o le no vai last week e wa no pasara la ula to si yo ia la to financial controller so o plipe wa ia so foi pasara la ui ia pa to a ia ele ila so ma kule o le va na pa me o ka kalo la va ia mo fai o nga ia kana ka sui foi se ma fal yang apa uma but sesikan different ideas run le kakola kapi because o lo ke lo ia wa ngaka fo ia isi aikia wa ka hunga sui sesi aikia run le kakola kapi ia ma ko ka mo fai a mai le fia o ka ko ngaka sa ia so far in performance lo que va a fua y el capo y na le colwa yumi na run le sa run ka sana ne sa apia west apia east ko koisium awanga yumi so city ele okupula la kapi le avida o sea fica la yumi ko ele que kilo pena se afe no se lo kamaka a city fera isi sa va ia le se yu na operate anga ko masanga ali pak ele me se me fai so le ula ki kilo kanga ia se si ma fa fo kanga ni si ai ki fo e run na ile la kapi ai mulse la fionga na ona tu atu yo au tafa ina ia mawhai o na toi fo i le por kalambe fo le development of grassroots level o la kapi o itua e le tamalo he's a doctor from France le na toi fai lana si langa development ma fai langa thesis ile development o la kapi Samoa o le tala le tamalo le na Julian Clermont e te tau ona su e mai o le tāleni lai a Samoa le kapi o lai nuu i tua lau fionga. Ai le o le lei o na manage le development ma o i tua
e nofo ia pia ma fai e mea na ele talafata ia pia ma nuu o lata mai. Ai le ai nisi e o i tua. Asa u talutadunga ele se tu ala lole na. Sa o leo te le wha ngalo ngā whautuanga ni tā ua. Awa e peo le mangalona mua na lewa matalanoa i malu atua. Maria. Marsina fia, o iko kongo curriculum a onga, primary school, college. Ia mea i o le PE, ia peo kasi dem ka au pusa ka kofi fia ia i aso lau le PE. Physical education, yeah. Education. O le taimini, e mo i o lai kongo curriculum. Ai reo koe wha marusia le whainga o se PE. O le me whainga o ka kopa ai i ka kofa ngau wala popoa, la aiki mea wala popoa. Ia ngala ai o ka maiki ia e fua le environment e ola le ka maiki a whaia ngale wakua i la onga TV ke fong ia e le se kai ni whaafu ka maiki a pe o le pi le i la o pe o isa ka kofia fia kuri le pi i wapo e ka whaua ai o le ma poro ke ki moanga ma wakua le whatulanga o le grassroots maka mai ko kono a onga. Ia on ka ko o le ku le. Ia wai ka ko nga ka inga sa ia i maka ko kanyu sa ka ko o sa ia ia faya onga faya pi. Le kanyu ni. Ia wo ko ing faya onga pi ia ko ko ni si faya onga ni si lang fa wo ko fa malusia. Ia. O le sa o le e ave solo la u ka sanga fo ya sanga. Ia. Ele mo ngai whaia onga hure mai e sosoangi mai le training o ka ko whaia onga. Ia. Ia mo PE teachers, PE whaia onga ko kongoa o. Ia ma whaia i onga ku lei po kalame. Ele ngaka ku lei a ngai ko kongoa o. Ia leo ho lai ku e ka kaunga i ngai ingi o ka ko ka ngaka mai. Ia mai o ngana ia onga ngi. Ia whainga ako coach la ko au la ka pi, au soka ma meha pena. Because ele peta ko amai ka maki ai le inga kaya o nga ka maki. Moni love. O langa nga o le ma ai fo ya mon kana ro. Ingi a wale soso ni mai ai o sainga o skalia o musila le e ave ai ama ko ko si ho ile soso ni mai. Ya ile a o trainers e nga ko trainers o lo fali ya e pe ata ko ala le ko swut e ki kanga venga mami ya ikulanga ya vave ya ko refill le caple o fashi si vake ya wo ya ini fa ya mo ile Mano. Whaftai tere lawe lawa whianga o no le tātai mi ae whaata auto atu se tu o lalo i au tafa. I nisi fo i o ngai o inga ma whai eo na soswani a mai le fifia ma le marosi fo i wha marosi tino. O i nei sila, o vai kalapu i alo wa a tamaiti. I oi, tasi le da activity e. Nga i ai a tātou, o ia ma le mele le mixed team touch. E o tālua ui e mata i o tamaiti e wai active ai la tau i nā. Ia peo nei activities nā na wha ta oto atu i o tawha tonu alu suanga. Ia ma le sa i ringa fo i a le tofa i lau whionga ma lau wha tofa la inga ma le whionga a se mun tawha lua tua. Tau ane i ai. Ia, manatu le a tau balunga ma seu i whanua le tā whino inga le nei tai au ma le nganga whaftai tele lau whionga. Mua maua lo malos lua o le avanua o tā whino i ai. Tolu, ia maua le tofa ma le whautanga. I tu tono lau matanga luenga, ia mese fo i la ia. Nui ai ta longa le tunu uma to sui seisi platform o tele mea fa le tono. Fa tai o le va fa ola mo le fionga ia lua tua. To fa ia lua tua ma lau o va. Lea ua papa e mai le nei pae inga. Ia, ma tu te talo nei e manuia o Faiva. Ma ia na leile tua. I lau fionga ma lau matanga luenga ia ngai i luma. Ia, la fotuia le dei a vanoa, a wa fo ini au sa fifinga mani, fa abrianga fo ima, alo fa anga i lou i tu ma lo i New Zealand dei, ma tafa i fio le lalorangi,
o lo o afio ma la la ile ai nga malosi le mamalu ia sa tulu fono ma le fa tolu ia fa perfoi le fa ulu nga tangifa ia awa pa ia I sa ma la fio nga le tama le malo la fio nga le minsta ia paftai le avano mo ese nei avano ta te filo isa be ia mo le la fo ia ta te pisia ia I fi am fai ole asa mo le asa ia sa mi ala vai le la la pa pe ni ta te filo ia me nei te me mo le to fo ia pa malu lunga I fo se na ngana wa sasi po wa sala ia e ta ton lava matua tu na ia sa mo fa fonga mai so sta fa o se tato e lo penei ia e mori atu ala whaanga mai le tanga venga fo I ta longa ia mahana ngā oa mo le fia o tangata ia nisi fo I ole pa fonga mai o le tato I tu maro mai rawai ni walama se pa ia nu so tia manu ia pa manuia le tua I fo fonga Faiva mo o tau awa noa fia mai nei Samoa ia awa noa mo le nu e whai e o tau Aiti ia pa mo se awa noa e o mai nei so tato o tunu ai tanga vengo ta longa mana nga o mo fi fi o tangata ia mo dia tu le nga fa stai lo o fa saber ia tu sai malta ta no ana ni aso ma fa ra ia fa te tele lo fionga fa soi fu ia mia ia fa soi fu ai da ia le dansa mo wa fa fonga bata walunga tuai ia le talendoanga fo I le fionga de vinsta o talonga ia malanga oa o ngā ioinga ma pora kalambe e wha fi ai lo tō tangata. Ia. O le wha Samoa ina le nā. O le Ministry of Sports and Recreation. To make people happy. happy ho aili ia o tātou tangata. Tā ua ia. O ma tā upu e mai se ala le papa I la kapi. Ma leo le a whata oto mai se tū la whono mai le ofisa. O le lo ia sili. Inga ia ave ese ai. O la wari e ka alo yo le polo le fong kalai ma le polo le fo le pale mengi o Samoa. Ai ko le polo la kapira ko I e fai e istangata. Le au polo kiki umai. Ai o le ngalo ia te oe. Le tatou vai o le ola. O lua tasi lua iwa whawhitu iwa lua fitu. Anga iane le tatou maketi le na inai o tara le whionga ia tuala le sa olii. Ia, ma le whaletua ia peka, ia ma le tama o Tino Junior. Ia, maanga iane. Ia, I sfu ma le tolu Lappington Road, I o Tara. After ia tutuala, ia whapea whaletua ia peka, vanga o le maunta, wale tātou maketi o le oanga ia tu ia le tō tele. Whapea nai le lua sfu ma le lua Templeton Place I Manurewa, le whaletua ia ma lia nive ma le tumaita i o ma reta sa wanga vai. Ra umoi foi mai. Le tasi market I le taulanga whaatau. I le o ngā tono o Mangele, Mangere Town Centre, I ama le Grand Market I le tūlangi I Sifo, I peo le iai I le Triangle Road, melesa I le tasi market I o nālo o whai peo le au nganga a ua sui le whale o loa ua whaingoa o le Grand Market. Mo I la tau o lo o le tu I sifo. Tā walunga tuai, ma le tātou ngā Gagaifo I o Faiva I le nei aso whareile, ia, ma wha malo tuai le tunu I o tō Faiva, SEP sa ngā pātia, ia, maolo ia I le nei vai aso atoa, ia me se fo I le nei aso. Ia, ngā le nei le tua I le lunga le ala tele, tau nuu ma le fifia, ma le manuia, alo atu I tali ngā sua, whapena fo I hosi ngā tauranga o le nei fiafi, ia ai manatua. Le tātou polo kalabe le aso atai au, le se whaatala noanga whaapitoa, ma le ofisa sili, ma le pule sili, o le tātou matanga ruenga o whaamsinonga. E le ngāta I whaamsinonga whanua masuafa, whapena fo I whaamsinonga o soli ngā tula whono, ia matau I tautupe, civil and criminal court, ia, including the Lands and Title Court, le sunga le pali tele, John Taimbale lagi a fele, o le a au mai ato le tōtonga, le ano fale, mamata upu, o leo le ato e teu taluai, o le tōpe vale wha mea mai le, o le wha msinonga sa I mua.
o le tulafono le whaape mai ai. It is ill-conceived and badly drafted. O lono winga, whiusua inga le mure to malo whaavalvalea. Ma le whawhine whaavalvalea. Puta le manawa, whanau mai le pepe e whaavalvalea fo. Le tulafono le da. Ala tātou sausi ai I le aso a tai au. I le sfurma le lua, le tāno awa ma le atou sa vea e te maua ai le sao. Whapea fo le sunga I hala auli. Isaac si toki. E le awa koe mo ali si ngora. Kamoro si toki. Pise ngō whahipi fo le ngora si. Ia, maua sa whini ngalo le sunga ia sau. Ia, wale tō mawhtanga maripa ia maurunga le atenu. Whamangalo se leo. I le rei a fiafi ia maduia tele malolonga. Ia male tō mawhtanga ma le sunga ia sau. Le ia tau sa vea le rua ia li I pe stasi yuli le rei. Whātua whaatu I le atenu. Whailua I tai ao. I le tātou tāno awa e te maua I le sau. Soifua. Usi mai alau whaafufua.